Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv haih longx hnyouv haih duqv nzuonx daaih buangh doic, ih muonz yie mbuo haiz huaang dien nyei oc, ziangh hoc siepv gau, mingh mingh siepv gau, zungv mbenc hingv mbenc hingv nyei. Laaih bun meih gorngv waac zipv deix mienh muoz gaax laaih. Zoux hingv nyei. Mbenc hingv mbenc hingv nyei. Fai fin-saeng daaih lorqc, fai fin-saeng yiem jienv naaic, dangh bun fin-saeng cuotv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic oc. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem Taiv deix, Laauv deix, Janx-Taiv Guoqv, mv baac yiem Meiv Guoqv bung oc, se ih hitv lungh ndorm zanc oc, lungh ndorm zanc 6 norm 3 buon oc, lungh ndorm zanc daaih lungh nziang aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 6 hlaax 23 oc. Ih hnoi se yiem naaiv 6 hlaax 23, 2024 mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Liuz aeqv, mbuo bieqc taux da'nyeic diuh liouh hnamv caux taaih. Ih muonz nqox oix zuqc hnamv auv da'nyeic nzunc aqv, gorx-kaeqv, da'nyeic nzunc dongh mbuo oix juangc jienv hoqc. Benx da'nyeic nzunc hnamv daaih, benx yietc nzunc dongh wuov jangx dorn zuqc muangx camv-camv nyei oc. Liuz nor mbuo sieqv dorn, mbuo sieqv dorn gunv binc chia sẻ bun mbuo jangx dorn oc. Gorngv yie haaix norm mungv, yie haaix norm saengv, yie haaix norm dorn, gunv bun fungx mbuo ninh mbuo. Mbuo ninh gorngv ninh mbuo oix zuqc muangx, mbuo ninh mbuo gorngv meih oix zuqc muangx, ih muonz yietc zingh fin-saeng njaix ziangh meih oix zuqc baeng norm muangx. Hnangv nor mienh muoz, bieqc daaih naaiv la'kuqv oc, chia sẻ oc, chia sẻ bun mbuo nyei yietc zungv jiu-baang doic mienh muoz, gorx-youz dorh muoz, jiu-baang doic mbuo nyei njaaux doic, bun ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv lengc jeiv nyei oc. Koi bun mbuo nyei, mbuo zoux auv nyei mienh nor, nqox ninh mbuo mv muangx nor, oix zuqc koi bun ninh mbuo muangx, koi bun ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv, ih muonz naaiv oc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc muangx oc. Hnangv nor chia sẻ bun ninh mbuo oc, chia sẻ koi bun ninh mbuo muangx weic haih tengx mbuo nyei hmuangv doic oc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Gorx-kaeqv hnangv nor mbuo hnamv jienv gorngv oc, mbuo mienh muoz, mienh muoz, se gorngv oix bun fin-saeng cuotv hmien nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zatv deix mba'nziu oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh, zipv fin-saeng oc, zatv camv-camv nyei oc. Dangh mbuo saauv gaax maaih mbu'ziex norm mba'nziu caux mbu'ziex norm biangh liuz mbuo cingx daaih bun hmien cuotv oc. Se gorngv mba'nziu caux biangh daaih mv gaux, fin-saeng mv duqv cuotv hmien oc. Naaiv laanh meih bun fin-saeng gorngv waac zipv mienh maah. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv fin-saeng oc, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc taux mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Fin-saeng aac, zorqv yie oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc bun taux mbuo yietc zungv oc. Longc za'gengh benx mbuo oix zuqc caangv qangx. Mbuo mv caangv qangx nor ziangh hoc gengh mingh duqv siepv haic. Haaix zanc mbuo zunc nyanc daaih kungx zunc ziangh hoc gan nqaang hnangv. Ih muonz mbuo oix gapv jienv hoqc nyei jauv se benx da'nyeic kang fai nqa'haav laai wuov kang mbuo gorngv taux nqox hnangv nor hnamv auv. Yietc zien nor maaih camv gauh lorqc, mbuo yaac mv haih gorngv mv nzengc, gorngv mv toux, mv baac mbuo cou-cou nyei gorngv. Liuz nor oix bun jangc dorn wuov deix, Tin-Hungh bun mbuo maaih gong-bou. Mbuo nyei gong-bou se oix zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Yaac mv daan naaic hnangv, mbuo hoqc bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix nor hnamv mbuo nyei cai-doix. Mbuo mv haih zoux mv dunh yunh, mv baac mbuo hoqc jienv mingh nor mbuo hiuv camv jienv faaux liuz, mbuo zoux longx jienv faaux. Ih muonz nyei waac se njaaux taux mbuo yietc zungv benx die, benx jangc dorn, benx nqox nyei mienh. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei, yie ganh qiemx zuqc hoqc hiuv camv haic. Mbenc jienv deix jauv mingh haiz ndau wuov jangx taux ganh, o, naaiv mbuo mv baac caa zuqc camv gau, maaih ziex nyungc mbuo zoux mv taux. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun mbuo maaih noic nyei yaac hiuv duqv oix zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo mv zoux nyei buonc nor, mbuo haih bungx ndortv dongh wuov Tin-Hungh paaiv bun mbuo longc jienv haic nyei gong. Mbuo nyei cai-doix dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei fatv jiex wuov dauh gorngv mbuo ih zanc mbuo mv lorz ziangh hoc hnamv ninh mbuo liuz zuov taux haaix zanc, zuov taux mbuo aengx gauh gox naaiv, zuov taux diex hnoi mbuo liemh zungv oix hnamv yaac mv maaih qaqv hnamv aqv nor, mv dungx zuov nyungc. Ih zanc dongh oix zoux longx nyei kuv sic mbuo hoqc zoux aqv. O, laengz zingh o, laengz zingh oc fin-saeng. Jiez gorn zungv gaengh njaaux oc, zungv maaih waac daaih duqv orn mbuo hnyouv bun mbuo duqv jiez gorn hnamv ndaangc aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh longx haic oc. Mienh muoz, Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc hiuv da'yietv kang, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv auv. Meih mbuo duqv zoux deix hnyouv nyei fai? Zoux nqox nyei mienh aac, jiu tong deix oc, jiu tong deix fai, jiu tong deix daaih mbuox doic oc, gorngv meih mbuo duqv hoqc hiuv liuz oix zuqc nqox oix zuqc hnamv auv, meih mbuo duqv gorngv deix waac-hnamv, gorngv deix waac-gaam oc, bun meih mbuo nyei m'sieqv dorn hinc hnamv bun meih mbuo auv nyei fai? Mborqv deix nzaangc daaih oc. Liuz aqv, zoux auv nyei mienh, meih mbuo nyei nqox duqv muangx liuz, ninh mbuo zoux deix hnyouv lengc jeiv bun meih mbuo oc, dongh meih mbuo duqv haiz liuz, uv, gengh haiz a'hneiv haic oc, gengh haiz mbuoqc horngh haic, fai gengh haiz, ov, nyei nqox gengh goiv yienc longx haic oc. Mborqv deix bieqc daaih oc, jiu tong, jiu tong daaih oc, ga'kaeqv. Se gorngv ih muonz meih ndau wuov, meih bieqc daaih muangx nor, meih ndau wuov, meih m'sieqv dorn taaih meih lorqc. Weic zuqc meih hnamv meih m'sieqv dorn nor, meih duqv taaih nyei. Se gorngv jiez gorn gorngv deix waac-hnamv waac-gaam. Ga'kaeqv hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo nitv fatv jiex nyei mienh, dongh mbuo horpc zuqc hnamv jiex nyei mienh, dongh mbuo mv longx nyei ziangh hoc daaih goux mangc mbuo wuov dauh, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ninh bun duqv nzengc mbuo wuov dauh. Se gorngv mbuo mv hnamv ninh, mv hinc hnamv bun ninh, haaix zanc cingx daaih hinc? Zuov hnangv wuov Janx-Taiv waac gorngv, ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา. Oix zuqc zuov buatc taux wuov bieqc zoh dapv jienv zoh liuz cingx daaih hnamv fai? Taux naaic yietc zaih nyei hnangv naaic nor. Ih zanc dongh haih gorngv waac nyei, ih zanc jiex se haih buatc nyei, ih zanc jiex se haih orn hnyouv jaax nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, hinc hnamv bun doic, hinc hnamv bun meih nyei m'sieqv dorn oc. Mv aqc lorqc laah, hinc hnamv bun m'sieqv dorn naaic mv aqc. Se gorngv meih oix za'gengh oix zoux, mbuo mv zeiz gorngv hnamv yiem hnyouv fai siou jienv gu'nyuoz hnangv. Se gorngv meih hinc yaangh cuotv daaih nor, se gorngv meih oix zoux nor, meih zungv haih zoux nyei. Mbuo haaix dauh haih zoux nyei. Gorngv joux waac yaac duqv, bun norm zingh nyeic yaac duqv, tengx dien gong dongh ninh mbuo bun m'sieqv dorn zoux, mbuo tengx deix ninh mbuo gong yaac duqv, nitv fatv deix ninh mbuo zoux gong yaac duqv, ninh mbuo zungv m'sieqv dorn zungv a'hneiv gauh lorqc. Deix deix mbuo m'jangc dorn naaic, deix deix nor oix leih hnangv, mv oix tengx. Se gorngv mbuo mingh nitv fatv mbuo m'sieqv dorn caux jienv ninh mbuo zoux gong tengx deix ninh mbuo nor, ninh mbuo za'gengh hnyouv jorm gorx, a'hneiv gorx mbuo m'jangc dorn yiem jienv ga'hlen nitv fatv ninh mbuo nyei, ninh mbuo haiz hnyouv jorm, ninh mbuo haih tengx ninh mbuo. Hnangv gorngv aengx gorngv deix waac longx bun ninh mbuo nor, gengh se mba'nziu yungz nzengc aqv laac. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv nor, mbuo ih muonz nor mbuo zuqc daaih gorngv deix caux wuov m'jangc dorn wuov deix oc, mangc gaax maaih deix m'jangc dorn bieqc naaiv daaih. Dangh luangh aac, hnamv daaih dangh luangh daaih benx m'jangc dorn oc. Dangh luangh aac, meih duqv hinc deix hnamv oc, fai duqv zoux deix haaix nyungc, fai oix zoux deix haaix nyungc bun meih nyei m'sieqv dorn oc. Caux jienv Zanc Wangc fin-saeng aac, ih muonz bieqc daaih hoqc liuz oix zuqc gorngv deix oc, waac-gaam, gorngv deix hinc deix hnamv bun mbuo nyei m'sieqv dorn oc. Zanc Wangc fin-saeng daaih fai? Deix nyei oc. Aengx caux daaih wuov da'gueix oc, da'gueix mbuo duqv gorx-youz maiv laic, tangv daaih haengh jeiv caux mbuo fih ndongc nyei beiv, fih ndongc nyei. Bienh da'gueix oc, yiem Bắc Sơn jiu-baang. Hnangv daaih meih naaiv, zanc-zanc muonz-muonz daaih caux yie mbuo jorm hnyouv nyei naaiv se meih mbuox dien gorngv meih hnangv nor hinc hnamv bun meih m'sieqv dorn nor, mbuox dien maah, mbuox dien liuz mbuo yie haih zorqv daaih gorngv, gorngv dieh dauh m'jangc dorn haih caux jienv hoqc hiuv fai yie buatc meih yietc dauh gengh hnamv meih nyei m'sieqv dorn nyei, tengx meih m'sieqv dorn zoux gong ziex nyungc oc. Mingh haaix ndau dorh jienv se ndortc tor jienv mingh la'haaix, mingh haaix ndau joix-joix nyei mingh la'haaix. Gorngv deix oc, bienh da'gueix oc, yiem Bắc Sơn jiu-baang yietc dauh cien-ceqv mienh muoz longx hiuv haic. Aengx caux daaih ndo wuov Wuonh Tong, ndo wuov mv zeiz Tong Kuonv oc, Tong Kuonv fin-saeng oc. Tong Kuonv fin-saeng ninh gorngv, fin-saeng mbuo, yie doqc mv nangc cuotv dangh ba'laaix doqc. Tong Kuonv fin-saeng gorngv, Laengz zingh buo dauh fin-saeng oc. Yie tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie nyei dorn nyei m'sieqv. Ninh gorngv weic daux gaux weic yie nyei dorn nyei m'sieqv butv yiem daamv kouv haic, ih zanc yiem Hà Nội yiem ndie-sai biauv tov daux gaux weic oc. Dangh mbuo daux gaux weic Tong Kuon fin-saeng nyei sieqv nor fai? Ninh nyei dorn, ninh gorngv weic yie nyei dorn nyei m'sieqv hnamv daaih ninh nyaam, ninh nyaam. Tov fin-saeng fiev jienv oc. Wuov Tong Kuon fin-saeng nyei nyaam ih zanc bueix jienv ndie Hà Nội ndie-sai biauv kouv haic nor, butv yiem daamv, butv yiem daamv gu'nyuoz nor. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Nziex maaih deix la'bieiv mbe daamv, daamv laanh nzengc maaih la'bieiv oc, nduov mbuo hopv wuom haaix njiec nor daamv. Maaih deix la'bieiv. Ih jaax lungh ndiev nor mv nzauh lorqc, nduov zorqv mv zuqc paaix, nduov zorqv ga'naaiv baqv ga'sie tong mingh sorqv cuotv nyei, hungh hec gauh longx nyei, longc ciepv nyei, hnangv daaih benx daamv fai. Mv baac benx haaix nyungc se mv hiuv oc. Naaiv tov daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv aengx caux oix naaic gaax Tong Kuon fin-saeng, meih benx yietc dauh sipv mienv ong zinh ndaangc wuov liuz naaiv haih hinc hnamv bun m'sieqv dorn nyei fai? Mbuo deix yie mbuo ninh maaih deix hnyangx-jeiv lorqc, caux mbuo duqv baan zungv ninh benx gormx, benx gormx yietc dauh fin-saeng. Naaiv aengx benx sipv mienv mienh, haih hinc hnamv bun m'sieqv dorn fai? Mbuo sienx Ziouv daaih jiu tong deix bun mbuo muangx deix oc. Naaiv aengx caux jienv dauh oc, Jiem Li Gorx oc. Jiem Li Gorx aac, ih muonz mbuo nyei m'jangc dorn zunh zeiv mienh oc, mbuo oix zuqc hoqc liuz hinc hnamv bun mbuo nyei m'sieqv dorn, bun mbuo nyei auv duqv gorx ni, gorx duqv hoqc hiuv liuz, gorx duqv muangx liuz duqv hinc deix hnamv zoux cuotv deix nyei nyungc zeiv eix leiz bun taux mbuo nyei sieqv dorn se maaih nyungc jiu tong deix oc, jiu tong deix daaih mbuox doic oc. Laengz caux dauh Bienh Zou Zou nor fai? Ih bung Bienh Zou Zou daaih benx Janx-Zei mienh muoz, mv baac benx yietc dauh m'jangc dorn oc, muangx dienx taaih. Mbuox deix oc, hnangv haaix nor hinc hnamv bun m'sieqv dorn. Meih duqv hinc hnamv bun meih m'sieqv dorn nyei fai hnangv haaix nor laaix? Haih gorngv waac fai zoux deix hnyouv ga'naaiv fai tengx meih m'sieqv dorn fai bun meih m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv meih za'gengh hnamv meih m'sieqv dorn oc, meih m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv meih za'gengh zien hnamv ninh, ninh yaac meih yaac duqv taaih, ninh m'sieqv dorn haih taaih nzuonx bun meih. Hnangv gorngv zuangx hnamv siou taaih, zuangx taaih duqv siou hnamv wuov, benx fungc haic nyei jaax. Naaiv da'gueix oc, da'gueix gorx ninh gorngv, Fin-saeng aac, yie za'gengh hnamv auv camv nyei oc, weic zuqc Ziouv hnamv yie camv haic. Liuz oc, zeix yie daaih oc, liuz gorngv, liuz nyei zanc-zanc, liuz nyei zanc-zanc daux gaux bun nyei auv nor, ninh yie nyei auv, daaih, daux gaux bun yie nyei auv. Daux gaux naaic weic hinc hnamv fai? Hnamv daaih ninh gorngv daux gaux naaic weic zuqc hinc hnamv yiem daux gaux waac fai? Daaih benx yietc nyungc longx nyei oc. Meih daux gaux mbui nyei bun meih m'sieqv dorn muangx haiz oc, zeiz hnangv. Ninh gorngv liuz yie zanc-zanc daux gaux weic yie nyei auv. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei hinc hnamv longx haic gorqv-kaeqv. Maaih jaax-zinh haic oc, maaih jaax-zinh haic. Maaih camv dauh yiem naaiv nyei oc, laengz zingh. Ok. Hnangv naaiv nor oc, liuz jiem bun nutv oc, yaac fih hnangv nyei oc, duqv jiu tong daaih gorngv yiem leiz-baaix dorngh oc nor, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Hnangv nor mienh muoz longc deix qangx jiu tong deix hnangv naaiv ndaangc oc. Dangh mbuo maaih hnyouv mbuo aengx jiu tong deix fiev deix nzaangc daaih oc. Se gorngv dangh mbuo fiev nzaangc daaih, dangh mbuo maaih qangx aengx maaih maanc nzuonx daaih doqc meih mbuo nyei nzaangc oc. Meih mbuo fiev daaih hoqc hiuv nyei, duqv zipv deix nyungc liuz mbuo duqv zoux cuotv deix, mbuo auv duqv zuangx deix taaih liuz mbuo zuangx hnamv njiec mbuo laanh duqv siou, mbuo zuangx njiec nyei fai? Hnangv nor jiu tong deix daaih bun doic oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc, mbuo ndaangc mbuo oix juangc jienv yiem ih muonz oc, dongh mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv nqox oix zuqc hnamv auv da'nyeic nzunc mbuo yaac oix daux gaux weic a'jang oc wuov Tong Kuon fin-saeng ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei nyaam oc, butv yiem, butv baengc butv la'bieiv bun yie wuov daamv yiem jienv Hà Nội ndie-sai biauv nor, nor tov daux gaux weic ninh nyei nyaam oc, laengz daux gaux weic mbuo lengc jeiv nyei m'jangc dorn. Fin-saeng ih muonz nor zuqc daux gaux lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo m'jangc dorn camv deix, weic zuqc mbuo m'jangc dorn ih muonz nyei se benx mbuo nyei m'jangc dorn oix zuqc hoqc hiuv oc. Liuz gauh camv, m'jangc dorn yaac hnyouv gauh ngaengc deix. Daux gaux weic m'jangc dorn gauh camv deix. Nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Ok, mangc mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo aengx duqv gapv doic ih muonz fai ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc. Tin-Hungh ganh nyei cong-mengh zeix yie mbuo benx m'jangc benx sieqv. Ziouv Tin-Hungh yaac zeix yie mbuo nyei m'nqorngv-famv, zeix yie mbuo nyei jaan, zeix yie mbuo nyei orv, zeix yie mbuo nyei mbungv, zeix yie mbuo nyei nziaamv-saqv daaih. M'jangc caux m'sieqv zoux gong maaih nyungc baav fih hnangv, mv baac maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh yaac lengc jeiv nyei duqv hinc kuv nyungc zeiv bun yie mbuo buatc taux oix zuqc longc horpc longc doix-dangc nyei hnamv. Ziouv nyei waac yaac njaaux yie mbuo camv haic yiem Ging-Sou, bun yie mbuo hiuv duqv taux yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc jaa. Yie mbuo dorng jaa daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo laanh qiemx zuqc laanh, hnangv haaix nor haih ceix doic, hnangv haaix nor haih bun hnyouv qaqv doic, bun i hmuangv haih za'gengh benx yietc sung zouc, fih ndaau nyei, fih lomh fih mbaengc nyei, juangc jienv laanh dengv laanh, juangc jienv laanh caengx laanh, juangc jienv liuc leiz dongh Ziouv paaiv njiec bun yie mbuo zoux nyei gong-bou. Maaih ziex nzunc yie mbuo benx m'jangc dorn fai yie mbuo benx nqox nyei mienh, yie mbuo gengh bungx ndortv yie mbuo nyei gong-bou camv haic. Yietc nyungc se weic yie mbuo caa zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Jiex mingh da'nyeic nyungc se weic yie mbuo ganh m'jangc dorn maaih ceng-hlo nyei hnyouv, m'jangc dorn maaih hnamv douh ganh nyei jauv gauh camv, yie mbuo hnamv bieqc maengx gauh camv, hnamv cuotv maengx. Dongh ziex norm dorngx yie mbuo horpc zuqc zoux, yie mbuo zoux mv taux, yie mbuo bungx ndortv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz. Dongh yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei, tov Zaangc Diex ganh fingv yie mbuo, tengx yie mbuo nzang, tengx yie mbuo mengh baeqc, tengx yie mbuo zipv longx nyei cong-mengh waac. Dongh yie mbuo zoux mv taux horpc zuqc zoux mingh wuov ndaangc nyei, tov Ziouv bun za'eix yie mbuo. Tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng yiem yie mbuo nyei ga'hlen, donv yie mbuo, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo zoux duqv horpc zoux duqv zuqc nyei, yie mbuo bangc Ziouv dorh yie mbuo zoux aengx gauh longx faaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic yie mbuo duqv gapv doic juangc jienv hoqc hiuv yiem Ziouv nyei waac, yiem Ziouv nyei zien leiz. Ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux yietc dauh yie mbuo nyei mienh muoz, Tongx Kuon fin-saeng, ninh nyei nyaam se buangh zuqc buonv-sin nyei yietc nyungc baengc. Yie mbuo cai gorngv maaih la'bieiv yiem ninh nyei daamv gu'nyuoz cingx daaih zoux bun ninh mun duqv kouv, zoux bun ninh ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh ndie-sai nyei m'zing bun ninh mbuo haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, mv dauh muoc nyei baengc. Tov Tin-Hungh dorh jienv ndie-sai nyei buoz, se gorngv qiemx zuqc paaix, qiemx zuqc zorqv cuotv, qiemx zuqc longc haaix nyungc za'eix zorc, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh, tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun horpc nyei cong-mengh haih cuotv daaih, bun ninh haih diev duqv oc. Ziouv aac, sienx gorngv ninh gengh mun camv haic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh haih diev duqv, yaac tengx jienv ninh nyei hmuangv doic yietc zungv maaih buonc orn hnyouv ninh yiem mv norm qangx oc. Yie mbuo tov juix ih muonz yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei yietc zungv bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Ceng meih taaih meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv, tov laaix fiev jienv nqa'haav laai mbuo tengx daux gaux weic naaiv deix Waanc Din oc. Ninh Waanc Din ninh gorngv daux gaux weic ninh nyei dorn corc faix nyei. Hnangv gorngv mingh hoqc dang baaih nor fai yiem leih ndiev maa go haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun sienx bun daaih. Maiv hiuv buatc nyei saah laaix, buatc nyei saah. Fiev jienv, daaih fiev jienv nqa'haav laai bun fin-saeng tengx daux gaux weic hnangv nor mbuo bun ziangh hoc fin-saeng oc. Naaiv nor, gorngv kaeqv yie jiez gorn caa naaiv oc. Muoz-doic mbuo daaih aengx juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac njaaux taux benx nqox nyei mienh. A'hneiv duqv zipv maaih ziex dauh bieqc daaih caux jienv yiem naaiv, dongh mbuo benx Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc cuotv seix daaih benx m'jangc dorn. Mv daan benx m'jangc dorn ndoqc ndoqc nyei yiem hnangv, Tin-Hungh yaac bun mbuo aengx maaih buonc duqv dorng jaa. Tov zuiz, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Mbuo m'jangc dorn, mbuo cuotv seix daaih mbuo maaih buonc dorng jaa, maaih cai-doic naaiv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Maaih dauh baav fai maaih laanh baav m'jangc dorn cuotv seix daaih maiv haih dorng jaa caux m'sieqv dorn. Ninh mbuo nyei buonv-sin ganh bun ninh mbuo maaih nyungc baav maiv haih benx m'jangc dorn buangh caux m'sieqv dorn. Liuz aeqv, fai ninh mbuo nyei hnyouv oix, ninh mbuo m'nqorngv-famv maaih camv nyungc nyei nziaamv-saqv la'haic, zoux bun ninh mbuo dorng jaa mv duqv, maiv haih dorng jaa mv benx. Liuz aeqv, mbuo duqv maaih buonc benx wuonv nyei, longx nyei, fai haih benx wangc siangx, buonv-sin wangc siangx nyei m'jangc dorn, haih duqv dorng jaa caux m'sieqv dorn. Naaiv benx yietc nyungc mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih duqv nzoih m'jangc dorn qiemx zuqc nyei buonv-sin hnyouv m'nqorngv-famv nyei jauv. Mbuo oix bieqc daaih hoqc gorngv taux nqox oix zuqc hnamv auv. Gorngv nqox oix zuqc hnamv auv naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv nor paaiv njiec bun mbuo. Mbuo mangc taux naaiv da'nyeic nzunc, da'nyeic nzunc hnamv daaih mbuo ih muonz hoqc nyei jauv se ziangx taux m'jangc dorn hnangv haaix nor fai nqox hnangv haaix nor hnamv auv. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix nor, yie oix dorh mbuo setv taux biaa nyungc hnamv dongh wuov auv nqox oix zuqc juangc jienv ceix yiem naaiv wangc siangx nyei ndiouh. Da'nyeic diuh ndiouh gorngv taux hnamv caux taaih. Nor bieqc norm leiz-baaix hlaau zunv mbuo jiez gorn daauh nzunc se mbuo mangc taux jiez gorn nyei waac, gorngv taux mv diuh wangc siangx nyei ndiouh, da'nyeic diuh ndiouh hnamv caux taaih, benx jiez gorn nyei waac. Liuz mbuo longc i norm leiz-baaix lengc jeiv nyei gorngv taux auv hnangv haaix nor taaih nqox, yaac weic haaix diuc nqox qiemx zuqc auv taaih. Mbuo yaac longc i norm leiz-baaix juangc jienv mangc taux nqox hnangv haaix nor hnamv auv, fai Ging-Sou hnangv haaix nor hatc nqox oix zuqc hnamv auv. Ih muonz mbuo mangc da'nyeic nzunc gorngv taux m'jangc dorn nqox hnamv auv nyei jauv. Maaih camv nyei ih muonz yie zuqc mingh beqv deix, mingh siepv deix oc. Nziex dorngx baav yie mv nangc haih duqv qangx porv mengh muonc hnangv jiex daaih wuov, weic maaih camv nyungc nyei yie oix gaanv jienv setv. Ba'laqc gorngv duqv camv cung youc hnamv daaih mienh muoz maaih deix zipv mv duqv, gorngv duqv zoqc haic, maaih deix mbuo yaac haiz nziex an nzauv ba'laqc zaamv haic fai an nzauv an haaix ziu, an fanh ziu zoqc deix fai an ba'laqc camv cung yaac nziex heix nzaaih haic. Hnangv nor mbuo mangc taux hnamv nyei jauv se hnangv yie gorngv nor benx yietc nyungc mbuo qiemx zuqc haic nyei hnyouv qaqv. Mbuo bun hnamv cuotv mbuo nyei auv naaic, mbuo mv ndortv buonv yietc deix, aengx jaa tengx mbuo nyei buonv-sin gauh maaih a'hneiv, gauh maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo bun longx nyei qaqv cuotv. Haaix zanc mbuo hnamv mbuo nyei auv naaic, mbuo bun longx nyei qaqv cuotv yiem mbuo nyei buonv-sin. Mbuo bun longx nyei ga'qiex cuotv. Mbuo baamh mienh maaih ga'qiex. Ga'qiex se benx nziaaux. Nziaaux naaic ninh, mbuo haih ndo wuov longc duqv horpc nyei nziaaux nor ninh tengx mbuo. Mbuo longc ba'laqc camv haic nor ninh haih hoic mbuo. Mingh ba'laqc beqv haic ninh yaac mv longx bun mbuo. Mbuo mangc taux ndo wuov hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv balloon fai wuov ga'naaiv-mbau fai hieh mbeu dongh wuov mbuo biomv wuov. Se gorngv mbuo biomv ninh nyei nziaaux bieqc yietc norm ga'naaiv-mbau fai dongh zanc mbuo mangc buatc jienv fangx naaiv yiem nqa'haav nqaang benx mba'nziu naaiv, Se gorngv mbuo cui nziaaux bieqc mbuo nyei haaix nyungc qiemx zuqc an nziaaux nyei jauv, haih benx ndau wuov cie-ping fai haih benx haaix nyungc, nziaaux naaic mbuo oix zuqc cui daaih horpc bouc hnangv. Mbuo ba'laqc cui duqv njorngh haic, ninh yaac mv kuh yiem, ninh ngaengc daaih nor, mbuo jiex jauv buangh zuqc ndau wuov kamx fai buangh zuqc la'bieiv nyei nor, ninh mbeu mbuo, zoux bun mbuo gengh mv kuh yiem yietc deix. Se gorngv mbuo cui nziaaux ba'laqc zoqc haic nor, ninh yaac mv haih mingh. Mingh mv siepv yaac ndau wuov mv kuh yiem fih hnangv nyei. Liuz zoux bun wuov norm ping yaac zoux gong mv horpc mv doix-diuc. Hnangv naaic yie cingx longc dongh doix-dangc nyei hnamv, ba'laqc camv jiex ndaangc ninh yaac maiv longx. Hnangv haaix nor maiv longx? Nqox haih hnamv auv camv jiex ndaangc nyei fai? Auv haih hnamv nqox camv jiex ndaangc nyei fai? Haih nyei. Mbuo mv haih jiex gorngv ndau wuov, auv hnangv nor haih hnamv nqox camv jiex ndaangc laeh, nqox hnangv nor hnamv auv camv jiex ndaangc laeh. Bieqc norm leiz-baaix mbuo maaih qangx mbuo daaih aengx gorngv muonc. Yie gorngv mbuoqc naaiv ndaangc yie mv porv mengh muonc aqv. Mv porv mengh muonc yie mbuox mbuo gorngv nqox haih hnamv auv camv jiex ndaangc, auv haih hnamv nqox camv jiex ndaangc. Yie camv jiex ndaangc nor ninh la'nyauv mi'aqv. Ninh la'nyauv mingh, ninh maaih ndau wuov nzaeng buang nyei jauv. Ninh maaih mv bungx laangc doic nyei jauv, zoux bun dauh baav mienh kouv gau, zoux bun ndau wuov doix baav mienh kouv haic. Maaih deix ninh mbuo zungv haiz mv dungx dorng jaa gauh longx, weic zuqc auv hnamv mbuo fai nqox hnamv mbuo ba'laqc camv jiex ndaangc la'nyauv gau mbuo. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv รบกวน gau mbuo. Oix maaih deix nzieqc nzingx nyei qangx yaac maiv duqv. Oix maaih deix lengc jeiv nyei qangx yaac mv duqv. Daaih ndau niouz jienv mbuo, daaih ndau la'nyauv jienv mbuo maiv ziangh hoc dingh hnangv wuov fu'jueiv siqv domh mienh. Mbuo buatc nyei oc, dauh baav fu'jueiv naaic ninh siqv gau, maa daaih maiv kangv daaih nyau jienv maa. Haaix zanc yaac zanc-zaeqc nyei ndau wuov maa oix hitv deix kuonx, oix bueix njormh, oix zoux deix baav gong, bungx njiec ngauh ngauh nyei nyau jienv maa. Ni hnangv nor nor maah, dongh naaiv nyungc zoux ndau wuov nyungc-nyungc zuqv zuqc maaih bouc nyei. Mbuo hnamv auv hnamv nqox naaic ninh oix zuqc maaih bouc nyei. Maaih qangx mbuo horpc zuqc hnamv, maaih qangx mbuo ndau wuov bungx fong deix, maaih qangx mbuo ndau wuov nyei bun deix qangx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox bun ninh ganh benx deix ninh nyei m'jangc dorn fai m'sieqv dorn nyei buonc, bun ninh maaih qangx hitv kuonx, bun ninh maaih qangx ndau wuov nyei corng taux liuc leiz taux nyienz a'nziaauc, sung hnyouv nyei jauv naaic, dauh dauh mbuo qiemx zuqc naaic norm qangx. Se gorngv hnangv nor ndaangc nor maah, ndau wuov mv maaih ziangh hoc gorngv muonc. Hnangv nor mbuo borqv jiez daaih wuov norm leiz-baaix nyei waac, gorngv taux nqox oix zuqc hnangv haaix nor hnamv auv. Naaiv se borqv jiez daaih norm leiz-baaix. Ging-Sou mbuo gorngv nqox oix zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Giduc hnangv nor hnamv jiu-baang, hnamv jiu-baang taux ninh laengz siev maengc weic bun jiu-baang duqv haaix nyungc? Weic bun jiu-baang duqv longx. Mv daan duqv longx hnangv, yaac aengx bun jiu-baang cing-nzengc. Duqv longx naaic ninh maaih ninh nyei yietc norm eix leiz, cing-nzengc aengx maaih yietc norm eix leiz. Longx caux cing-nzengc zorpc jienv ziouc ndau wuov nyei haih maaih ndau wuov gauh longx nyei jauv caux ndau wuov nzoih zunh nyei jauv. Mbuo yaac duqv mangc taux gorngv nqox oix zuqc maaih doix-dangc nyei hnamv bun auv yiem sin, yiem hnyouv caux lingh wuonh. Yie longc mv joux waac doix-dangc camv nyei. Jiex daaih camv hlaax nyeic nyei, zungv aav lamh deix maaih yietc ziangh hnyangx nyei dorngx mbuo juangc jienv hoqc taux doix-dangc nyei maengc wuov. Se gorngv mienh muoz-doic jangx duqv yie longc mv joux waac. Ba'laqc hniev cung bun haaix dauh yaac mv longx, ba'laqc heng cung bun haaix dauh yaac mv longx. Ninh oix zuqc maaih doix-dangc nyei. Hnangv naaic nqox oix zuqc maaih doix-dangc nyei hnamv bun auv yiem sin. Gorngv taux doix-dangc nyei hnamv yiem sin naaiv zungv maaih camv nyei oix zuqc gorngv. Haaix nyungc zoux bun mv maaih doix-dangc nyei hnamv yiem sin naaic zungv maaih camv nyei oix zuqc yiem naaiv gorngv. Mv baac liouh njiec yiem cai-doix wuic nor njiec gauh kuinx gorngv deix. Mbuo yiem naaiv dienx taaih nor maaih muangx nyei mienh camv-yiemc haic. Maaih deix benx auv, maaih deix benx nqox, maaih deix benx daanh sin mienh, maaih deix benx fu'jueiv, maaih deix benx ndo wuov leih cai leih doix nyei mienh, maaih deix benx guaav nyei mienh, maaih camv yiemc haic. Hnangv nor mbuo mv gorngv muonc ndongc haaix aqv, cou-cou nyei gorngv. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc deix taux Ging-Sou njaaux mbuo taux zuqc hnamv auv yiem sin. Ih muonz nor mbuo oix mangc taux hnyouv caux lingh wuonh. Zien-zien nor yie oix caeqv daaih hnyouv benx yietc norm houx-dauh. Liuz aeqv, lingh wuonh yietc norm houx-dauh, mv baac mbuo mv maaih deix ziangh hoc ndo wuov nyei, yie nzauh heix yie njaaux mv buonv sou mv dorng. Liuz ndo wuov nyei 8 hlaax jomc nor yie haih qiemx zuqc ziangh hoc camv nyei, lengc jeiv nyei longc yiem njaaux mienh lunx mienh nyei bieiv wuov bung nor oix tov hitv njiec yiem naaiv dienx taaih mv bung. Yie zuqc gaanv jienv dongh yie mbenc daaih nyei haih njaaux duqv ziangx mbuo. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix se mbuo duqv gorngv taux mv deix jauv-louc mi'aqv. Liuz aeqv, ih muonz mbuo borqv yiem taux nqox hnangv haaix nor hnamv auv yiem hnyouv caux lingh wuonh, yiem hnyouv caux lingh wuonh. Naaiv mbuo mangc taux mv daan i norm houx-dauh juangc jienv zoux yietc nzunc njaaux naaic, ninh hniev nyei, hniev nyei yaac mv haih gorngv muonc, mv haih gorngv mv coux. Mbuo mangc Ging-Sou dorh mbuo jiez gorn yiem Ko^lo^si da'3 zaang 19 yiemc. Mbuo duqv juangc jienv doqc jiex nyei, mbuo yaac haiz jiex nyei, mienh muoz doic yaac duqv nziex mingh wuic haiz ziex dauh fin-saeng njaaux taux mv deix jauv, gorngv taux mv deix jauv nyei. Ih muonz mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Mbuo buatc yiem naaiv Ko^lo^si Ging-Sou da'3 zaang 19 yiemc nangv nyei, nangv nyei mv ndaauv yietc deix, mv baac ninh maaih i nyungc dongh wuov Ging-Sou hatc nqox oix zuqc faix fim nyei zoux. Ging-Sou hatc, Ging-Sou paaiv, Ging-Sou mbuox nqox oix zuqc zoux mv deix i nyungc yiem naaiv Ko^lo^si da'3 zaang 19 yiemc. Da'yietv nyungc haaix nyungc? Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Deix dangh mbuo aengx mangc muonc mingh. Naaiv maaih eix leiz taux oix zuqc longc ziepc zuoqv hnyouv hnamv ganh nyei auv. Maiv zeiz mingh hnamv ganh dauh nyei auv, fai maiv zeiz maaih hnyouv hnamv taux auv-dorn. Hnangv naaic se gorngv hnamv ganh nyei auv, zunv hnyouv ganh nyei auv. Mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo benx daanh sin nyei ziangh hoc, sieqv camv gau. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun qangx mbuo mingh zimh lorz, mingh samx mangc, mingh cienh mangc. Mbuo mingh saau laangh horngc samx samx, cienh cienh mangc mangc liuz, setv mueiz daaih mbuo dingc hnyouv dorng jaa caux yietc dauh m'sieqv dorn. Maaih deix se mv duqv hnangv nor zoux. Yie bieqc hnyouv nyei, lengc jeiv nyei mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh maaih deix naaic mbuo ganh mv duqv mingh saau laangz ndau wuov nyei lorz auv ginv auv, mv baac maaih deix domh mienh lorz daaih bun mbuo ndau wuov hungh hec gau, mbuo ganh mv zuqc cuotv qaqv. Ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo nyei domh mienh mingh lorz dongh wuov ninh mbuo buatc funx longx jiex wuov dauh fai dongh wuov puix duqv mbuo dauh daaih bun mbuo. Mv gunv hnangv nor, mbuo ganh saau laangz lorz daaih fai mbuo ganh ndau wuov nyei hnangv wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun Aa^ndam, Aa^ndam maiv zuqc mingh lorz auv. Tin-Hungh ganh ndau wuov zeix daaih liuz yaac dorh ninh nyei auv daaih bun ninh. Mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei maaih ziex dauh m'jangc dorn duqv hnangv nor, ndau wuov domh mienh dorh mbuo hlo daaih, domh mienh guaax hnyouv mbuo aengx mingh lorz auv bun mbuo longc. Mv gunv hnangv nor mv baac mbuo yietv duqv daaih liuz, mbuo nyei buonc naaic hnamv auv, mv zeiz kungx hnamv dongh yietc zungv benx auv nyei mienh fai camv dauh benx auv nyei mienh, mv baac hnamv mbuo ganh nyei auv hnangv. Ganh nyei auv. Ging-Sou daaih gorngv hnamv ganh nyei auv, ganh nyei buonc wuov. Ganh dauh nyei ndongc haaix nzueic, ndongc haaix yuoqc mienh. Oix gorngv, laai oix gorngv wuov joux waac saeng mv baac gorngv gau gorngv mv cuotv liuz mv haih nyienz jienv oix zuqc gorngv cuotv. Maaih dauh baav m'sieqv dorn gengh hnangv nor. Maaih dauh baav m'jangc dorn yaac hnangv nor. Se gorngv yie oix gorngv muonc nor, mbuo maaih deix haiz yie gorngv nyei waac nyei lorqc. Dauh baav m'jangc dorn naaic ganh maaih jienv auv mv baac gengh saeng gau hnangv maaih gouv saeng nor, maiv haih yiem dingc yietc deix, ceux gau. Maaih dauh baav m'sieqv dorn yaac hnangv nor. Mv gunv hnangv haaix baac Ging-Sou hatc mbuo donv mbuo, meih ndongc haaix ceux, meih ndongc haaix saeng mv baac hnamv meih ganh nyei auv, hnamv meih ganh nyei nqox hnangv. Se gorngv mbuo gengh ndau wuov maaih mv deix, maaih mv guaax douz buov jienv mbuo nyei hnyouv, douz haaix zanc yaac njopc jienv yiem, maiv haih sienx njiec nor, bun cing gorngv maaih nyungc baav yiem meih nyei nqorngv-famv fai yiem meih nyei sin zaangc mv doix-diuc mi'aqv. Dongh wuov ba'laqc saeng haic nyei nqox, ba'laqc saeng haic nyei m'sieqv dorn fai auv naaic, meih nyei buonv-sin fai meih nyei nqorngv-famv maaih nyungc baav mv doix-diuc liuz, zoux bun meih cingx daaih hnangv nor, mv maaih doix-dangc. Mv maaih doix-dangc liuz, mv zeiz kungx hnamv mbuo ganh nyei auv, mv zeiz kungx hnamv mbuo ganh nyei nqox, mv baac aengx hnamv cuotv ga'nyiec mingh, dorh mbuo mingh zoux zuiz dorngc Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic, Ging-Sou gorngv maiv dungx zoux doqc auv. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou hatc, Ging-Sou donv nqox zoux i nyungc. Da'yietv, oix zuqc hnamv meih ganh nyei auv hnangv oc. Mienh nyei auv mv gunv ndongc haaix mbienc, ndongc haaix hungh hec, caux meih mingh juangc gong zoux, caux meih juangc horqc dorngh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, maaih qangx meih caux ninh yiem lengh nyei dorngx hnangv haaix yaac baac, maiv zeiz meih nyei auv liuz maiv haih mingh hnamv. Mv gunv ninh hnangv Cong-Mengh Sou oc, mv gunv ninh ndau wuov benx mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, ninh ndau wuov mv gamh nziex leiz nyei m'sieqv dorn, ndau wuov mv taaih ninh nyei nqox nyei m'sieqv dorn, hnangv haaix nor yaac baac, ndongc haaix mbienc bun meih, ndongc haaix hungh hec bun meih, mv zuqc cuotv qaqv, mv zuqc cuotv zinh, mv zuqc cuotv haaix nyungc, hungh hec haic nyei duqv nyanc duqv hopv, yaac mv zeiz meih nyei auv, meih maiv haih mingh hnamv ninh. Maaih deix mienh haih gorngv, O, yie mv hnamv lorqc, yie kungx ndau wuov buangh nzunc baav hnangv. Meih yaac maiv duqv, buangh nzunc baav yaac maiv duqv, weic zuqc ninh maiv zeiz meih nyei. Muoqv nzunc baav, piun nzunc baav yaac maiv duqv, meih maiv leiz. Ninh maiv zeiz meih nyei. Kungx dongh meih nyei wuov dauh hnangv. Buatc jiex daaih wuov mbuo mangc taux gorngv mbuo zuqc hopv ganh nyei wuom-zingv wuov. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv meih oix zuqc hopv meih ganh nyei wuom-zingv, zaangh longx meih nyei wuom-zingv, duqv bun meih nyei wuom-zingv liouc cuotv ga'nyiec maengx. Maaih ziex dauh m'jangc dorn hnangv nor zoux, liuz zuqc bun mbuo ih jaax hnoi maaih la'nyauv nyei sic. Jiex daaih mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv maiv dungx zoux doqc auv. Daan norm dorngx naaiv yaac maaih camv gau gorngv taux zoux doqc. Mbuo ndau wuov nyei mangc, aengx gorngv porv mengh diqv dien taux nqox oix zuqc hnamv auv. Nqox oix zuqc hnamv auv nyei jauv, nqox oix zuqc nyunc oix caux hanc auv, hanc ganh nyei auv. Zoux haaix nyungc yie hnangv nor gorngv? Ging-Sou mv gorngv hanc oc, naaiv benx yie ganh jaa daaih. Porv mengh taux dongh mv joux waac gorngv nqox oix zuqc hnamv auv naaiv. Hnangv haaix nor hnamv auv? Nqox oix zuqc nyunc mbuo nyei auv. Nqox oix zuqc oix mbuo nyei auv. Nqox yaac oix zuqc maaih hanc mbuo nyei auv. Hanc mv joux waac naaiv ninh haih longc bieqc waaic wuov bung. Mv baac yie mv zeiz dorh mbuo longc bieqc waaic wuov bung. Mbuo nyei waac naaic ninh ndau wuov zoqc nyei. Mbuo mienh nyei waac zoqc nyei. Ndau wuov Janx nyei waac, Hipv^lu waac, Gikc waac, maaih ndau wuov nyei eix leiz longx nyei yiem ziex joux waac dongh wuov mbuo heuc waac-mbungv. Hanc naaiv benx yietc nyungc waac-mbungv, fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc ndau wuov nyei verb fai action verb. Ninh maaih ndau wuov eix leiz taux mbuo haih hanc, i hmuangv hanc doic naaiv longx nyei weic zuqc meih oix yie nyei sin, meih hanc yie nyei sin, yie hanc meih sin. Mv zeiz meih youx yie, buatc wuov dauh, buatc mbuo nyei auv nyei sin gengh sei, mv maaih norm dorngx gengh sei hnangv naaic, nqox yaac maiv maaih gengh sei bun auv, auv yaac mv maaih gengh sei ndau wuov bun nqox. Dongh lunx nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc njorngh, nyungc-nyungc sung, nyungc-nyungc siepv, nyungc-nyungc mbienc, nyungc-nyungc hungh hec. Mv baac mbuo yietv gox daaih naaic ninh mv hnangv wuov ndopv sopv, ndopv nyauc, ndopv ndanh, maaih ziex nyungc aqv. Mv baac mbuo oix zuqc hanc mbuo nyei auv nyei sin, auv oix zuqc hanc nqox nyei sin. Hanc naaiv nyungc nyei hanc naaiv, hanc yiem dorng jaa gu'nyuoz, hanc yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic longx nyei hanc, horpc nyei hanc. Mv baac mbuo yietv hanc cuotv dorng jaa nyei jauv, yietv hanc cuotv ga'nyiec, ndau wuov benx auv benx nqox nyei naaic, wuov nzunc ninh dorngc mi'aqv. Wuov nzunc ninh maaih ndau wuov ninh nduov mbuo mingh baamz zuiz aqv. Mv baac yiem dorng jaa gu'nyuoz, horpc zuqc maaih nyei, maiv maaih haaix dauh njaaux jiex mbuo, maiv maaih haaix dauh gorngv jiex mbuox mbuo. Yie mbuox mbuo gorngv, nqox oix zuqc nyunc, nqox oix zuqc oix, nqox yaac oix zuqc maaih hanc ganh nyei auv. Mv dungx hanc ba'laqc camv haic, mv dungx hanc ba'laqc maac haic. Zoux bun auv la'nyauv, ninh mbuo mv oix maaih qangx, ninh mbuo mv oix hnangv naaic. Ndau wuov nyei jiex mingh, taaih auv ei Tin-Hungh zeix ninh daaih. Nqox oix zuqc maaih, mv zeiz kungx auv taaih nqox hnangv. Nqox oix zuqc maaih buonc taaih auv, taaih ninh nyei sin, taaih ninh nyei, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix ninh daaih. Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix ninh daaih benx m'sieqv dorn. M'sieqv dorn dauh baav qiex laic nyei, dauh baav qiex njongz nyei, dauh baav nyei qiex naaic ninh eix leiz fiem-fingx cuotv daaih naaic mbuo buatc zuangv m'jangc dorn gauh camv m'sieqv dorn. Dauh baav nyei sin, m'sieqv dorn nyei sin naaic gengh ziangh duqv wuonv mbungv, mbungv hlo mbungv ndaauv, gauh hlang nqox fai sin zaangc gauh henv nqox, gauh ziangh duqv hlo nqox. Mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix ninh daaih, ninh nyei mbungv gauh nangv gauh ndaauv gauh ndau wuov nyei, zoux gong nyei jauv gauh henv, gauh siepv gauh donx meih fai? Ndau wuov maaih deix gauh siepv, maaih deix gauh donx, maaih deix gauh henv, maaih deix gauh hei. Maiv gunv hnangv haaix nor nor maah, taaih naaic bun cing gorngv meih oix zuqc zipv ninh, meih oix zuqc nyunc zieqv ninh, ei Tin-Hungh mbenc ninh nyei buonv-sin daaih. Meih oix ninh tiuv ninh nyei mbungv nangv njiec fai oix ninh aiv njiec fai oix ninh nyei qiex laic faaux fai oix ninh qiex ndorngv mingh naaic, ninh maiv haih zoux. Tin-Hungh hnangv nor mbenc ninh daaih liuz, ninh daaih ziangh hnangv naaic hnangv. Hnangv naaic meih oix zuqc taaih dongh wuov Tin-Hungh zeix ninh nyei buonv-sin nyei qorng-zeiv. Liuz aeqv, ninh nyei eix leiz fiem-fingx naaic maaih ziex nyungc haih tiuv duqv nyei, mv baac dongh wuov mv haih tiuv mv duqv nyei, oix zuqc zipv taaih yiem naaic. Maiv laanh zanc auv. Se gorngv nqox hnamv auv nor, nqox maiv laanh zanc auv. Nqox maiv dorh auv mingh ndau wuov, maiv dorh auv nyei mengh dauh mingh zunh fai mingh beiv cuotv ga'nyiec maengx. Maiv dorh auv nyei mengh mingh gorngv doqc bun ndau wuov ga'nyiec nyei mienh muangx. Naaiv liemh jienv ninh nyei dae maa. Liemh jienv ndau wuov meih nyei ong-daa maa-diev mbuo. Se gorngv haaix zanc meih dorh meih nyei m'sieqv dorn waaic nyei jauv, mv benx nyei jauv, mingh gorngv, mingh guaix, mingh ngopv bun ninh nyei domh mienh diex maac haiz liuz, ninh nyei domh mienh diex maac nzuonx daaih aengx hemx ninh, aengx gorngv ninh, aengx zatv ninh nor, wuov nzunc ninh yaac qiex jiez meih. Naaiv yie nyei nqox zungv mv taaih yie, dorh yie mingh gorngv bun nyei die nyei maa mbuo muangx, dorh yie mingh gorngv bun mienh muoz muangx, dorh yie mingh gorngv bun nzaaux doic muangx naaiv. Mbuo m'sieqv dorn haiz mv deix, mv baac ninh mbuo zoux daaih ndortv hnyouv nyei, ninh mbuo daaih haiz gorngv mbuo maiv hnamv ninh mbuo. Gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo yaac maaih taaih ginx bun ninh mbuo nyei. Ninh mingh i bung nyei nyungc. Gorngv mbuo naaiv hnangv, ndau wuov maaih camv nyei, mv baac mbuo nyei ziangh hoc za'gengh zunc jienv zunc jienv daaih. Da'nyeic dongh wuov Ko^lo^si Ging-Sou hatc mbuo se nqox maiv dungx zoux doqc auv. Maiv dungx zoux doqc auv. Jangx jienv oc, yie tov mbuox mbuo gorngv, yie gorngv mbuox mbuo naaiv benx deix qorng-zeiv hnangv. Yietc norm yietc norm houx-dauh naaic, ndau yie gorngv deix qorng-zeiv hnangv, mv zeiz haih duqv maaih qangx bieqc muonc nyei, toux nyei, mv maaih. Nqox maiv dungx zoux doqc auv hnangv haaix nor. Yietc nyungc mbuo maiv hinc zoux doqc nyei jauv se mbuo maiv mborqv ninh mbuo, mv zoux mun ninh mbuo nyei sin, mv zoux mun ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo Giduc mienh, mv dungx gorngv taux maiv sienx nyei mienh, mv dungx gorngv taux maiv sienx zaangc mienv nyei mienh fai maiv gaengh hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Mbuo mv gorngv taux m'deix, kungx gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc maaih mienh mborqv auv. Sienx Ziouv Tin-Hungh daaih corc maaih mienh mborqv auv. Aengx gorngv gauh muonc gauh fatv deix maah, maaih deix benx fin-saeng nyei mienh corc mborqv auv. Bun cing gorngv dauh mienh naaic ninh gengh maiv zieqv Ging-Sou nyei waac yietc deix aqv. Ging-Sou gorngv heuc maiv dungx zoux doqc auv. Liuz nor se gorngv mbuo ei Ging-Sou nyei waac maiv dungx zoux doqc auv nor, mbuo ndau wuov nyei maaih la'nyauv nyei lorqc, i hmuangv ndongc haaix yaac maaih fin-saeng nyei lorqc, maaih ziangx, mv baac mv zuqc mborqv. mv zuqc ndiqv, mv zuqc nzuei, mv zuqc borngz, longc waac duqv nyei. Maaih ziex nyungc za'eix mbuo haih longc duqv nyei, mv zeiz dorh wuov dorh ndiangx-ndonx, dorh mba'mborng, dorh bu'juonh, fai dorh haaix nyungc daaih ndau wuov zoux doqc auv. Ninh naaiv ninh zoux doqc mi'aqv. Hnangv naaic, nqox bieqc hnyouv Ging-Sou nyei mienh maiv haih mborqv auv. Gengh maiv haih mborqv. Liuz aeqv, ndau wuov se gorngv nqox, Ging-Sou heuc nqox mv dungx zoux doqc auv nor, naaiv liemh jienv maiv dungx kuei auv yiem gong-bou. Maiv dungx kuei auv yiem gong-bou, yiem nyanc hopv, yiem zorng-zuqv ziex nyungc nyei. Yie oix gorngv norm dorngx camv deix weic zuqc maaih ziex dauh nqox, maaih ziex dauh nqox naaic kuei auv yiem gong-bou camv haic. Dien hnoi zuqc mbuo bieqc taux gong-bou nyei jauv mbuo daaih aengx gorngv muonc deix mv baac maaih ziex dauh auv oix zuqc liuc leiz gong-bou hniev gau. Gong-bou hniev yiem liangx-ndeic nyei gong, yiem uix jai uix dungz, ndorm zinh nziouv hmuangx jaa-dingh nyei dorngx naaic, maaih deix nqox naaic za'naaic bungx guangc nzengc maiv zoux. Bungx guangc nzengc maiv zoux, bun auv ganh zoux, zoux duqv ndongc wuov kouv i dauh mbaih jienv mingh zoux liangx zoux ndeic. Ih zanc naaiv mbuo mingh zuangx mbiauh zoux ziex nyungc nyei mingh maaic qaqv mbaih jienv mingh nzuonx taux biauv daaih, auv nyei gong yaac maiv dingh, aengx ndau wuov liuc leiz fu'jueiv, liuc leiz nyanc hopv jai dungz ziex nyungc ziex nyungc nyei nqox maaih deix kuei auv yiem gong-bou. Bun gong-bou hniev nyei jauv auv zoux camv jiex ndaangc, dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc mbuo mv zoux. Naaiv yaac haih benx zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo maiv zoux doqc auv nor, mbuo ziouc mv maaih pienx, mbuo yaac mv pienx auv aqv. Maiv pienx, maiv guangc, maiv maaih leih. Dongh wuov guangc auv, pienx auv, leih auv nyei mienh naaiv, dorngc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Ging-Sou heuc gorngv maiv dungx zoux doqc auv. Maiv dungx zoux doqc naaiv ninh mingh duqv jangv gau. Eix leiz se maiv dungx zoux haaix nyungc daaih mun ninh, maiv dungx zoux haaix nyungc daaih hoic ninh, mv dungx zoux haaix nyungc daaih bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh kouv, haih mun benx sin, haih mun yiem hnyouv, haih mun yiem lingh wuonh. Naaiv ninh mingh duqv jangv gau mv joux waac, maiv dungx zoux doqc auv. Weic haaix diuc Ging-Sou hatc mbuo mv dungx zoux doqc mbuo nyei auv? Benx nqox wuov deix, benx jangc dorn wuov deix, yie oix porv mengh hungh hec nyei bun mbuo jangx, bun mbuo bieqc hnyouv. Weic zuqc meih nyei auv naaic maiv zeiz meih ganh nyei, benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih, benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mv dauh m'sieqv dorn maaih buonc cuotv seix yiem naaiv baamh gen, bieqc mv norm baamh gen daaih yiem ninh nyei die, yiem ninh nyei maa, yiem ninh nyei ong-daa maa-diev, dorh ninh hlo daaih. Liuz aeqv, ndo wuov benx yietc nyungc zingh nyeic aengx taan njiec juix cuotv bun meih duqv dorh mingh longc benx auv. Hnangv naaic, meih nyei auv naaic benx Tin-Hungh nyei sieqv, benx Yesu longc ninh nyei bu nziaamv maaiz duqv jaaix haic. Yesu ndo wuov oix zuqc siouc kouv, Yesu oix zuqc daic fiqv ninh nyei zuiz. Liuz aeqv, juix bun meih longc benx auv hnangv. Mv zeiz benx meih nyei jaa-sic jaa-dorngx. Meiv Guoqv nyei waac heuc property. Mbuo nyei auv naaic mv zeiz mbuo nyei property. Property naaic se mbuo dorh zinh dorh nyaanh mingh maaiz daaih nyei ga'naaiv longc, benx cie, benx ndo wuov, benx jaa-sic jaa-dorngx mbuo longc nyei ga'naaiv wuov naaic, mbuo dorh zinh nyaanh mingh maaiz daaih wuov naaic, Meiv Guoqv nyei waac heuc property. Yie maaiz daaih. Mbuo, ndo mbuo nyei auv caux mbuo dorng jaa naaic mv zeiz mbuo mingh maaiz daaih. Zeiz nyei lorqc, meih oix zuqc bun leiz-ging nyei ndo wuov, meih nyei domh mienh diex maac maaih deix naaic longc leiz-ging. Zinh ndaangc nor mbuo daaih mbuo mienh daaih longc leiz-ging. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih deix mbuo bungx sieqv nor mbuo mv longc leiz-ging aqv. Mv gunv meih oix zuqc longc leiz-ging bun ndongc haaix camv, meih yaac maaiz ninh maiv ndutv. Maaiz maiv ndutv. Hnangv naaic mbuo nyei auv nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc goux longx, Mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh nyei zingh nyeic juix njiec bun meih nyei ong-daa maa-diev. Meih nyei ong-daa maa-diev dorh ninh hlo daaih bun meih benx auv hnangv. Mv zeiz meih nyei jaa-sic jaa-dorngx, mv zeiz dongh wuov meih longc jiem longc nyaanh maaiz daaih nyei ga'naaiv. Maiv haih benx meih nyei property. Benx dongh wuov meih qiemx zuqc camv jiex wuov dauh. Benx yiem meih nyei mba'nziu gorn, weic zuqc Tin-Hungh zorqv wuov la'saengx mbungv dongh yiem nitv faatv jiex mba'nziu, yiem mba'nziu gorn wuov dauh zeix auv daaih bun meih longc. Hnangv naaic yie mingh haaix buatc mienh ndau wuov i hmuangv hnamv doic naaic gengh tengx ninh mbuo a'hneiv gau. Hnangv cing-jang Kepv Fuqv Fin-Saeng jangx taux da'gueix youz fai gorx fai mingh taux Bakv Sen haaix zanc buatc ninh mbuo i hmuangv njiec njiec nyei juangc jienv gong zoux, ndau wuov juangc jienv taan Tin-Hungh nyei hnamv mingh zorqv duqv mueiz-dorngh ndongc haaix gaam, yaac siou jienv daaih bun yie mbuo, ndau wuov dorh jienv nzuonx, buatc auv buatc nqox, buatc nqox buatc auv nor maah. Hnangv naaic za'gengh longx gau nzueic gau, hnangv yietc zungv zoux nor, meih zorqv diuh cuotv mingh maaih diuh ganh hnangv naaic ninh daaih maiv haih zoux gong. Buatc mienh hnangv nor hnamv doic naaic bun yie a'hneiv gau, o, mv doix mienh naaiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, zieqv duqv Tin-Hungh paaiv nyei waac. Auv oix zuqc taaih nqox, nqox oix zuqc hnamv auv. Liuz juangc jienv hinc naaiv nyungc longx nyei nyungc zeiv, longx nyei fangx zeiv, njang-laangc Tin-Hungh. I hmuangv hnamv doic horpc fim dongh eix zoux cuotv nzueic haic nyei fangx zeiv bun mienh taaih Tin-Hungh. Gorngv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nzaeng jaax mborqv jaax ceu-ceuv nauc-nauc nyei naaic, Tin-Hungh nyei mbuox maiv duqv ceng maiv duqv zipv taaih yiem mbuo nyei maengc aqv. Liuz aqv, se gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux doqc auv. Naaiv yaac hatc jienv mbuo maiv haih pienx ninh. Ninh maiv caux mbuo nyei ziangh hoc fai ninh ganh mingh lengh, mbuo ganh mingh lengh nyei ziangh hoc, mbuo yaac maiv haih pienx ninh. Weic zuqc haaix diuc? Mv maaih, mbuo maiv zoux doqc ninh. Liuz aqv, mbuo mv zoux doqc ninh nor, mbuo yaac maiv maaih hnyouv mbenc oix guangc ninh. Liuz aqv, maiv maaih hnyouv oix leih ninh. Se gorngv nqox maiv pienx, maiv guangc, maiv maaih hnyouv oix leih auv, auv yaac hnangv nor zoux bun nqox nor, ziang naaic ndau wuov zoux bun wuov doix mienh benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Oix zuqc gan jienv tiux buatc ziangh hoc ndau wuov jiex siemv haic. Nqox oix zuqc hnamv auv yiem hnyouv caux lingh wuonh. Nqox hnangv haaix nor hnamv auv yiem hnyouv, dorh mbuo cou-cou nor mangc. Mingh siepv nyei, maaih doix-dangc nyei jiu tong caux caangh laangh. Maaih doix-dangc nyei jiu tong caux caangh laangh. Bieqc mbuo hoqc dorng naaiv da'nyeic diuh ndiouh liuz nor, mbuo bieqc da'faam diuh ndiouh. Bieqc da'faam diuh ndiouh mbuo m'daaih gorngv muonc taux jiu tong nyei jauv. Nqox caux auv oix zuqc maaih doix-dangc nyei jiu tong caux caangh laangh. Maaih haaix nyungc taan hnyouv bun doic caangh laangh, mv deix, mv zeiz ndau wuov zuqc duqv auv hiuv mbuo zoux ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, ninh oix mv oix yaac caux jienv mbuo diev aqv. Mingh lorz zaeqv fai dingc haaix nyungc zoux haaix nyungc, mv bun buonc ninh hiuv. Zuqc duqv ninh hiuv aeqv, mbuo ganh zoux ziangx mi'aqv. Naaiv hnangv nor nor zoux bun auv ndau wuov haiz mv duqv zipv taaih yaac mv duqv zipv hnamv nyei nqox naaic, ninh maiv maaih haaix nyungc yaac mv jiu tong caux yie, mv mbuox yie, mv caux yie caangh laangh, oix zoux hnyouv ninh ganh zoux mi'aqv. Hnangv jaax mbuo mv zeiz i hmuangv nor, maaih dauh baav m'sieqv dorn haiz hnangv nor. Maaih dauh baav m'sieqv dorn dorng jaa daaih haiz nqox zoux nyei sic naaic haiz hnangv jaax mbuo naaic maiv zeiz i hmuangv nor. Maaih haaix nyungc naaic ninh maiv naaic mbuo, mingh naaic ganh dauh, mingh naaic a'nziaauc doic, mingh naaic ninh nyei die ninh nyei maa, mingh naaic ganh dauh hnangv. Mbuo benx jienv ninh nyei auv, ninh yaac liemh mv naaic mbuo, mv caux mbuo caangh laangh yietc deix, maiv dorngx jiu tong. Dongh mbuo benx auv nyei mienh maaih ziex dauh mbuo naaiv muangx jienv nor mbuo hnangv nqorngv aqv, weic zuqc mbuo nyei nqox hnangv nor zoux jiex bun mbuo maaih dauh baav oc, mv zeiz yietc zungv oc. Maaih dauh baav hnangv nor, fai maaih camv dauh nyei hnangv nor. Weic zuqc mbuo benx m'jangc dorn naaic mbuo hnamv gorngv, naaiv daaih yie ndau wuov yie benx bieiv, yie benx biauv-ziouv, yie dingc daaih liuz daaih duqv lorqc. Nyei auv naaic mv zuqc naaic lorqc. Nyei auv naaic mv zuqc caux ninh caangh laangh haaix nyungc lorqc. Yie dingc hnyouv duqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn hnangv nor zoux, zoux bun auv o ndortv hnyouv. Se gorngv jiex daaih wuov mbuo kungx hnangv nor zoux nor, hoqc hiuv fingx deix mbuo ganh nyei hnyouv, fingx deix mbuo ganh nyei nqorngv-famv. Nqox haih hinc hnamv bun auv yiem hnyouv caux lingh wuonh yiem koi hnyouv bun doic. Hoqc koi hnyouv bun deix doic. Nqox maiv dungx kungx zoux mbuo loz-hnoi nyei mienh gorngv m'jangc dorn nduoh ndongh forv. zuov ndongv forv naaic forv jienv maiv ndau wuov la'guaih koi. Naaic m'joux waac naaic ndau wuov mbuo loz-hnoi mienh gorngv mv baac yie hnamv daaih mbuo mv zeiz dauh dauh hnangv nor, zoux za'gengh benx nduoh ndongh forv wuov deix oix zuqc maaih qangx koi nqoi deix. Mbuo nyei nzuih naaic koi nqoi deix, mbuo nyei hnyouv koi nqoi deix bun mbuo nyei cai-doic. Maaih qangx koi deix hnyouv bun doic. Maaih ziex dauh m'jangc dorn naaic gengh maiv kangv taan hnyouv, maiv gorngv, maaih haaix nyungc daaih zotv bieqc zotv bieqc ninh ganh. Maaih deix hmien maiv mengh maiv hmuangx cuqv-cuqv nyei. Auv naaic waac oix dau deix yaac dau, mv dau yaac maiv dau. Dau daaih njunh bieqc fai njunh cuotv naaiv ndau wuov nyei, dau yiem qiex hnangv, mv dau yiem waac. Maaih ziex dauh m'jangc dorn dau caux auv jiu tong yiem qiex hnangv nda'maauh nyei qiex nor, njunh cuotv. Ndau wuov fai hnangv juv nyei qiex nor, njungx mienh cuotv hnangv. Mv maaih koi nzuih, nzuih-baengx gapv jienv cuotv qiex hnangv, mv cuotv waac. Se gorngv mbuo benx hnangv nor, ndau wuov nyei, naaiv zoux bun auv haiz mv duqv zipv hnamv, yaac mv duqv zipv taaih. Yie sienx gorngv mbuo zoux auv wuov deix, yie gorngv norm dorngx zuqc mbuo nyei hnyouv nyei. Se gorngv mbuo nyei nqox yiem naaic nor, gunv mbuox meih nqox, zeiz nyei oc, fin-saeng gorngv naaic zeiz nyei, yie daaih hnangv nor haiz meih. Yie mv zeiz guaix meih, mv zeiz laaic meih, mv baac yie hnangv nor zipv daaih. Meih zoux nyei naaic duqv meih hnangv haaix nor funx, mv baac yie hnangv nor zipv. Yie haiz meih ndau wuov mv koi hnyouv bun yie. Mv dungx dorh mborqv mborng mingh mborqv ninh ih zanc norm ziangh hoc. Dorh mborqv mborng mingh mborqv ninh nor, daaih ninh guon jienv ninh mv oix muangx, ninh mv caux mbuo muangx, ninh mv duqv hoqc hiuv aqv. Mv baac mv zeiz guaix ninh, mbuox ninh gorngv, yie fin-saeng gorngv norm dorngx naaic haiz doix dongh yie zipv daaih nyei jauv. Yie haiz hnangv nor zipv yiem meih daaih, meih daaih mv koi hnyouv bun yie fai meih mv nangc koi hnyouv bun yie. Tov koi deix hnyouv bun yie. Maaih haaix nyungc jiu tong deix, maaih haaix nyungc naaic deix yie caux yie caangh laangh deix, mv deix zuqc duqv yie hiuv aqv, meih mingh dingc ziangx nzengc mi'aqv. Maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Se gorngv mbuo hnamv, mbuo yaac ndau wuov nyei oix maaih buonc dengv mbuo nyei m'sieqv dorn nyei hnyouv caux ninh nyei lingh wuonh nor, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun doic hnangv yie gorngv nor. Meih yie maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie, bun meih naaic, mbuo mv zuqc cai doic aqv. Meih mingh hnangv dorngx ndongc haaix go yaac duqv, mingh ndongc haaix lengh yaac duqv, mv benx haaix nyungc. Yie bungx hnyouv meih, meih bungx hnyouv yie. Liuz domh nzoih fong hnyouv maiv zuqc nzauh heix. Mv zeiz nor, zoux bun auv fai zoux bun mbuo nyei cai-doic nzauh heix haic. Dongh wuov m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, gauh camv m'jangc dorn lorqc, ba'zaux camv, m'zing liouc ba'zaux camv. Cuotv wuov naaic mingh auv mv gan sin nor, m'zing daaih njang naaiv njang wuov, samx naaiv samx wuov, ciepv naaiv ciepv wuov, ndengc naaiv ndengc wuov nyei. Naaiv nyungc m'jangc dorn zoux bun auv mv bungx hnyouv yietc deix. Ba'zaux ndau wuov nyei camv gau hnangv mbingh ba'zaux nor, ndau wuov nyei buatc naaiv daaih sung buoz nyau aqv, sung buoz cuotv mingh nanv aqv. Haaix nyungc m'jangc dorn nor zoux bun auv kouv gau. Auv maiv gan sin, auv maiv caux jienv mingh liuz nor, auv gengh maiv bungx hnyouv yaac aqv. Ndau wuov nyei, auv maiv kungx yietc deix, oix zuqc liuc leiz ziex nyungc, mv baac maiv haih guangc njiec. Yie maiv haih bun dauh ong ganh mingh, maiv haih bun ninh nyei m'jangc dorn ganh mingh. Dangh nor mangc ninh nyei m'zing mingh zoux cuotv sic, dangh ninh ba'zaux mingh zoux cuotv sic aqv. Zoux bun ziex dauh auv oix zuqc zunc benx maa gan jienv mbuo nyei dorn mingh. Mbuo nyei nqox daaux nzuonx benx mbuo nyei dorn. Mingh haaix naaic mbuo zuqc gan jienv mingh, goux jienv mingh, mangc jienv ninh mingh. Zinh naaic dangh ninh zoux la'nyauv aqv, dangh ninh zoux cuotv sic aqv. Maaih dauh baav m'jangc dorn gengh hnangv nor oc. Bun auv zinh naaic mv zeiz kungx benx ninh auv hnangv, oix zuqc aengx liemh ninh nyei maa benx caux jienv, weic zuqc tengx ninh zaangv sic, tengx ninh simv, mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Yaac gengh ndau wuov maaih ziex dauh m'jangc dorn aah, maiv haih hlo yietc deix. Benx jienv nqox maaih fu'jueiv, benx die, benx maaih deix benx ong aqv, mv baac eix leiz fiem-fingx corc maiv gaengh hlo benx domh mienh. Ndau wuov nyei jiex mingh zimh lorz auv nyei waac-hnamv. Naaiv benx yietc norm hoqc hiuv nyei jauv, mbuo maiv qangx gorngv taux naaiv. Se gorngv nqox ndau wuov nyei oix zien-zien nyei hinc hnamv bun auv nor, dongh jangx mbuo gorngv deix yietc zungv naaiv longx nyei, mv baac nqox oix zuqc zimh lorz auv nyei waac-hnamv. Ndau wuov nyei, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix duqv zuqc, mbuo eix duqv zipv, duqv zipv hnyouv qaqv camv jiex wuov, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei waac-hnamv. Ndau wuov nyei, yietc dauh ndau wuov fin-saeng ninh duqv, Meiv Guoqv nyei fin-saeng ninh duqv mingh zaah lungh ndiev, ninh fiev cuotv ndau wuov nyei biaa nyungc waac-hnamv. Se gorngv mbuo maaih qangx nor, nziex mbuo haih mingh mangc taux naaic, mv baac yie mangc daaih mbuo nyei ziangh hoc mv gaux, nziex zungv maiv qangx ndau wuov mingh taux naaic. Mv baac yiem deix mienh muoz, se gorngv meih mbuo oix hoqc taux mbuo baamh mienh nyei biaa nyungc waac-hnamv nor, meih mbuo juix waac daaih, juix waac bieqc daaih liuz, mangc gaax hnangv haaix nor nzemx bieqc haaix norm dorngx. Mv baac se gorngv sekv-sekv nyei mv haiz mbuo gorngv nor, yie daaih mv gorngv aqv. Weic zuqc mbuo nyei, yie maaih camv norm houx-dauh, camv kangv haic, camv nyungc haic, dongh wuov oix njaaux mbuo, mv baac za'heix ndau wuov ziangh hoc mv gaux bun mbuo. Zimh lorz auv nyei waac-hnamv dongh haaix liuz aeqv, longc naaic waac-hnamv maac deix, doix deix ninh nyei hnyouv liuz aeqv, bun ninh haiz duqv zipv hnamv yiem hnyouv, duqv zipv hnamv yiem lingh wuonh. Hoqc bieqc hnyouv taux auv ninh eix duqv zuqc haaix nyungc. Haaix nyungc wuov mbuo buatc ninh ndau wuov nyei gauh doix hnyouv, haaix nyungc wuov mbuo buatc ninh gauh hniev hnyouv, haaix nyungc wuov mbuo buatc ninh gauh a'hneiv, zoux bun ninh a'hneiv, haaix nyungc wuov zoux bun ninh gauh orn-lorqc, fai haaix nyungc zoux bun ninh nzauh, zoux bun ninh nzauh heix nyei jauv wuov, mbuo yietv hiuv duqv auv nyei hnyouv oix liuz, mbuo ceix naaic nyungc camv, mbuo jaa tipv naaic nyungc camv. Dongh haaix nyungc wuov auv nzauh heix taux ndau wuov nyei ninh maiv oix wuov, mbuo simv deix naaic. Simv deix, ndaangc mbuo haih simv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc ninh oix. Liuz mbuo jaa tipv zoux bun camv faaux. Haaix nyungc ninh maiv oix wuov, mbuo jamv njiec naaic nyungc, zoqc njiec naaic nyungc. Naaiv benx yietc nyungc nqox oix zuqc hoqc hiuv. Guai nyei nqox naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei auv daaih benx mbuo, Meiv Guoqv nyei waac heuc homework, Janx-Taiv Janx-Laauv waac heuc mbuo nyei การบ้าน. Mbuo mienh waac liemh lorz mv duqv mv joux waac gorngv benx dongh wuov mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zoux nyei buonc nor maah. Mbuo dorh nzuonx biauv mingh zoux naaic se mbuo mingh horqc dorngh mingh hoqc liuz nzuonx daaih yiem biauv mbuo aengx zoux, borqv mingh zoux mbuo nyei gong-bou jaa tipv hoqc hiuv nyei jauv camv faaux wuov. Nqox, guai nyei nqox naaic haih dorh auv qiemx zuqc nyei dorngx dorh daaih ndau wuov zaah mangc liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor ceix bun ninh, hnangv haaix nor zoux bun ninh, hnangv haaix nor mbenc bun ninh, dengv ninh duqv maaih hnyouv qaqv wuov. Naaic benx yietc nyungc guai nyei nqox nor mbuo zaah mangc taux mbuo nyei auv haaix nyungc ninh zoux duqv longx, orn hnyouv ninh zoux gauh longx jienv mingh. Haaix nyungc ninh maiv oix, mbuo jamv njiec zoux bun ninh nyungc zoqc, zoqc jienv, zoqc jienv njiec. Naaiv benx mbuo zoux nqox nyei buonc gong. Nqox hnangv haaix nor hnamv auv yiem lingh wuonh, maaih juangc jienv buoqc zaangc. Jangx wuov yie gorngv ndau wuov nangh nangv nor, mv baac benx hlo nyei jangv nyei fangx gorngv taux nqox hinc hnamv bun auv yiem hnyouv. Mv nzunc mbuo mangc taux nqox hnangv haaix nor hinc hnamv bun auv yiem lingh wuonh. Yietc nyungc se mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Auv gengh ndortv hnyouv camv haic. Se gorngv auv ganh dorh jienv fu'jueiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv, taux buoqc zaangc nyei hnoi lengc jeiv nyei, ndau wuov nyei leiz-baaix hnoi, nqox maiv jorm, maiv namx, maiv guen, maiv goux nyei, lungh ndorm auv oix zuqc jiez sin nziouv nyei, auv jiez sin daaih oix zuqc liuc leiz hmuangv doic mbenc fu'jueiv, aengx mbenc nyanc mbenc hopv bun nqox. Nqox mv duqv lungh ndorm hnaangx nyanc yaac dangh yaac butv ga'qiex beuv beuv nyei, bauh bauh nyei. Ndau wuov gorngv waac yaac mv gorngv, gorngv waac yaac maiv dau. Hnangv nor, liuz wuov auv maiv fungc zoux, oix zuqc aengx zouv nyanc zouv hopv bun nqox, liuz aengx mbenc fu'jueiv, dorh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, nqox mv guen mv goux nyei naaic, zoux bun auv ndortv hnyouv haic, zoux bun auv namx hnyouv haic. Ndau wuov nyei yietc nyungc nqox haih hinc haih dengv auv yiem lingh wuonh nyei gong se jorm hnyouv yiem buoqc zaangc. Jorm hnyouv yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei buoqc zaangc. Dorh jienv fu'jueiv, dorh jienv mbuo nyei auv-jueiv, zien-zien naaic mbuo nyei auv zungv mv zuqc gorngv. Mbuo ganh aqv benx bieiv dorh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaiv longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh auv, haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh nyei auv maiv oix buatc nqox hnamv Tin-Hungh daaih aqv, dorh jienv hmuangv doic, dorh jienv fu'jueiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, haaix dauh auv maiv oix nqox hnangv nor zoux fai? Zungv maiv maaih. Yietc zungv hnamv Tin-Hungh bieqc hnyouv Ging-Sou, bieqc hnyouv taux mbuo buoqc zaangc nyei maengc naaiv, oix buatc nqox hnangv nor zoux. Ni yietc nyungc nqox haih hinc hnamv bun auv caux dengv auv yiem lingh wuonh nyei gong se jorm hnyouv caux juangc jienv hmuangv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh maaih juangc jienv taan sienx fim bun doic. Juangc jienv taan sienx fim bun doic. Auv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv, nqox bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv, maiv bieqc hnyouv nyei dorngx, mbuo juangc jienv taan mbuox doic. Maaih deix mbuo juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mienh fin-saeng zunh nyei doz fai mienh gorngv nyei waac, maaih dauh bieqc hnyouv, maaih dauh mv bieqc hnyouv. Ok, mv benx haaix nyungc, nzuonx domh jauv mbuo taan mbuox doic. Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou? Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv ninh mbuo gorngv mv deix waac? Wuov dauh mienh, wuov dauh fin-saeng, wuov dauh m'jangc, wuov dauh m'sieqv, hnangv haaix nor porv mengh Ging-Sou nyei jauv wuov, yie haiz maaih dorngx yie mv bieqc hnyouv fai maaih dorngx benx waac-naaic fai, wuov meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv? Taan mbuox doic duqv nyei. Meih hiuv nyei jauv mbuox deix yie, yie hiuv nyei jauv mbuox deix meih. Naaiv hnangv zoux mbuo ceix lingh wuonh, ceix hnamv yiem lingh wuonh nyei gong. Liuz aeqv, se gorngv haih benx duqv nor, longx haic juangc jienv hoqc Ging-Sou. Juangc jienv hoqc Ging-Sou maaih deix auv haih zieqv nzaangc gauh liouc nqox. Maaih ziex dauh m'jangc dorn mv haih zieqv nzaangc, mv haih doqc Ging-Sou nyei, mv mingh mv liouc ndongc auv. Maaih deix nqox gauh hiuv auv, nqox gauh liouc auv. Mv benx haaix nyungc, meih hiuv gauh camv, meih gauh liouc, mv benx haaix nyungc. Meih tengx jienv yie hoqc hiuv, yie tengx jienv meih hoqc hiuv. Se gorngv haih benx duqv, i hmuangv maaih ziangh hoc juangc jienv hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, gengh longx haic. Naaiv aqv, ceix mbuo nyei lingh wuonh aqv. Nzuonx mingh wuov nyei ndaangc oix bueix njormh, i hmuangv juangc jienv doqc yietc yiemc i yiemc Ging-Sou, juangc jienv corngh, huv, gengh ndongc haaix longx, longx gau, mv baac mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv. Weic zuqc ziangh hoc maaih deix ziangh hoc mv gaux bun mbuo, fai ziangh hoc mv puix fai ndo wuov gong-bou nyei jauv zoux bun nqox kungx auv mv kungx, auv kungx nqox, nqox mv kungx fai. Se gorngv za'gengh mv duqv, yiem leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix luoqc gengh gong camv gau, liemh haih zoux mv duqv. Maiv haih ndo wuov zueiz jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou benx haaix nyungc. Leiz-baaix hnoi juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv yaac benx yietc nyungc tengx duqv hnyouv qaqv auv camv haic nyei. Maaih juangc jienv daux gaux weic doic. Yie gorngv maaih juangc jienv, juangc jienv, juangc jienv, juangc jienv se weic zuqc gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei buonc haih zoux nyei. Meih ganh maaih meih nyei buonc zoux, yie ganh maaih nyei buonc zoux nyei, mv baac i hmuangv juangc jienv naaiv gengh maaih yietc nyungc longx haic. Juangc jienv daux gaux, juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv hoqc Ging-Sou naaiv benx ndo wuov ceix hnyouv qaqv bun doic nyei jauv. Mbuo cuotv liuz naaic mbuo maaih gorqv-zeic nyei daux gaux, maaih gorqv-zeic nyei daux gaux weic mbuo ganh, weic mbuo nyei hmuangv doic. Mv baac mbuo aengx juangc jienv, i hmuangv juangc jienv daux gaux naaiv gengh longx haic. Juangc jienv jiu tong naaiv gengh longx haic. Maaih dengv doic yiem lingh wuonh nyei gong, ndorm zinh nziouv hmuangx jiu-baang maaih nyei gong, mbuo hnangv haaix nor maaih buonc juangc jienv dengv. Kuv fienx nyei gong, ndo wuov zunh kuv fienx nyei gong, taan kuv fienx nyei gong, yietc zungv lingh wuonh nyei gong naaiv mbuo hnangv haaix nor maaih buonc dengv doic. Ih zanc naaiv yie saauv ndo wuov juqv nyungc yiem naaiv, mv baac ninh corc maaih gauh camv naaiv, dongh wuov mbuo haih juangc jienv zoux, bun mbuo nyei cai-doic hiuv duqv gorngv, ov, naaiv yie nyei nqox guaax hnyouv taux yie nyei lingh wuonh nyei maengc. Ninh maaih buonc ceix yie yiem naaiv. Yietc nyungc meih maiv zoux, mv baac da'faanh meih dingh njiec, meih mv dungx mingh baamz zuiz, mv dungx dorngc Ging-Sou, maiv dungx dorngc ndo wuov jiu-baang nyei leiz, zungv tengx duqv meih nyei m'sieqv dorn nyei. Mv baac meih aengx zoux gauh camv naaic, gauh longx jiex wuov nyungc. Hnangv nor mbuo mangc taux ndo wuov nyei weic haaix diuc nqox oix zuqc korv-lienh auv. Cing-jang Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, ndo wuov nyei nqox oix zuqc hnamv auv liuz maiv dungx zoux doqc auv wuov. Yiem naaiv mingh mbuo aengx mangc yietc norm dorngx gorngv Ging-Sou gorngv mbuox nqox oix zuqc maaih korv-lienh auv. Mbuo mangc taux gorngv weic haaix diuc nqox oix zuqc hnamv auv, oix zuqc maiv dungx zoux doqc auv caux oix zuqc korv-lienh auv. Da'yietv Bide 3 zaang 7 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Ko^lo^si mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mv dungx mingh hnamv mienh nyei auv. Mv dungx mingh hnamv ganh dauh m'sieqv dorn, mv baac hnamv mbuo ganh nyei auv. Jiex daaih mbuo yiem Da'yietv Bide mbuo buatc taux gorngv nqox oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv, yaac weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. O, 1 Bide 3 zaang 7 yiemc yaac maaih longx haic nyei waac-paaiv, yaac maaih ndau wuov jienv haic nyei jauv-louc dongh wuov se gorngv mbuo mv zoux nor mbuo mv duqv zipv wuov nyungc. Mbuo mv zoux nor mbuo mv duqv zipv liuz, mv daan mbuo mv duqv zipv hnangv, yaac maiv longx bun mbuo. Nor mbuo daaih cou-cou nor ndau wuov mangc hlauv diqv dien. 1 Bide 3 zaang 7 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou hatc gorngv nqox oix zuqc korv-lienh auv. Korv-lienh maaih ziex norm dorngx korv-lienh, mbuo mv haih porv mengh muonc ndau wuov korv-lienh aqv. Korv-lienh yiem qaqv, korv-lienh yiem gong-bou, korv-lienh yiem ziex nyungc. Jiex mingh nqox oix zuqc taaih auv. Mbuo mangc yiem ndau wuov E^fe^so, E^fe^so 5 zaang mbuo buatc Ging-Sou jiez gorn njaaux hatc auv oix zuqc taaih nqox. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo yaac aengx buatc ndau wuov nyei 1 Bide 3 zaang 7 yiemc mbuo yaac buatc gorngv nqox yaac fih hnangv nyei oix zuqc taaih auv. Hnangv nor ninh mingh i bung, mingh i bung. Nqox oix zuqc taaih auv weic haaix diuc? Weic zuqc auv yaac qiemx zuqc nqox taaih. Ndau wuov nyei auv yaac juangc jienv zipv ndau wuov Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh bun nyei njoux en mv deix kungx bun nqox hnangv, bun auv caux jienv. Tov zuqc yie zorc dangh mv joux waac ndortv norm. Gorngv taux taaih nyei jauv se mv zeiz kungx auv zoux bun nqox, nqox yaac oix zuqc aengx zoux nzuonx bun auv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo caux mbuo juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Haaix nyungc haih laanh zuqc nqox nyei daux gaux waac? Se gorngv nqox maiv hnamv auv, nqox zoux doqc auv, nqox maiv korv-lienh auv, nqox maiv taaih auv, hnangv haaix nor? Haih maaih haaix nyungc ndau wuov benx cuotv? Haaix nyungc haih laanh zuqc nqox nyei daux gaux waac? Dongh naaiv aqv. Maaih ziex nyungc haih laanh zuqc nqox nyei daux gaux waac. Yietc nyungc se weic nqox maiv korv-lienh caux nqox maiv taaih auv. Nqox maiv korv-lienh auv, nqox maiv taaih auv, nqox maiv hnamv auv, nqox zoux doqc auv liuz, meih nyei daux gaux waac naaic baeqc baeqc, baeqc baeqc gorngv hnangv. Tin-Hungh maiv zipv. 1 Bide 3 zaang 7 yiemc mbuox mbuo zien gau, mbuox mbuo, se gorngv mbuo maiv zoux mv deix nor, mbuo nyei daux gaux waac naaic Tin-Hungh maiv zipv. Ninh laanh jienv, ninh benx dangv jienv, ninh nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux waac caux Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor benx m'jangc dorn nyei mienh, benx nqox nyei mienh, meih nyei daux gaux waac oix bun Tin-Hungh zipv, oix bun Tin-Hungh haiz nor hnangv haaix nor, mbuo gengh oix zuqc zoux mv deix. Hnangv nor pou-tong nqox ndau wuov nyei hnangv haaix nor hnamv auv. Pou-tong nqox hnamv auv se dongh buatc ndau wuov auv nzueic. Pou-tong nqox hnamv auv se dongh buatc auv ziangh horngh, buatc auv jienh gong-bou, buatc auv ndau wuov nyei mbenc nzoih nyanc hopv daaih doix hnyouv. Mbenc daaih mv doix hnyouv, mbuo zungv maiv hnamv ninh. Maaih ziex dauh m'jangc dorn naaic auv zouv nyanc, zouv lai zouv hnaangx zouv daaih maiv horpc nzuih naaic ninh mbuo liemh maiv nyanc. Nzaaih diqv dien ninh mbuo yaac maiv nyanc, zaamv diqv dien ninh mbuo yaac mv nyanc, fanh-ziu ba'laqc mbiaatc haic ninh mbuo yaac mv nyanc, ba'laqc zaamv haic ninh mbuo yaac maiv nyanc. Mbenc daaih zoux daaih ndau wuov mv horpc hnyouv ninh mbuo zungv ziangh naaic maiv nyanc. Auv zoux duqv ndongc wuov kouv, longc hnyouv nyei zoux, nzaaih deix zaamv deix fai mbiaatc deix ndau wuov mv nangc mbiaatc deix hnangv. Mv baac dauh baav nqox naaic la'nyauv gau, liemh maiv nyanc, mv daan mv nyanc hnangv, yaac qiex jiez, butv ga'qiex, aengx ngopv. Maaih deix zorqv ndau wuov nyanc hopv nyei jauv mborqv kung nzengc. Dauh baav nqox naaic gengh zoux sic gengh maiv horpc yietc deix, yaac maiv puix duqv taaih yietc deix. Mv baac auv hnangv haaix nor zoux, m'daaih oix zuqc diev hnangv. Weic haaix diuc? Nqox maiv bieqc hnyouv Ging-Sou, nqox maiv hiuv Ging-Sou, fai hiuv nyei maiv ei jienv zoux, kungx ei ninh ganh nyei ga'qiex, ei ninh ganh nyei hnyouv zoux, dorh auv daaih benx ninh nyei jaa-dorngx, dorh auv daaih benx ninh longc zinh longc nyaanh maaiz daaih nyei ga'naaiv, liuz ninh hnangv nor funx. Hnangv naaic, pou-tong mienh hnamv auv se weic duqv zipv auv nyei hnamv doix hnyouv. Se gorngv auv, duqv zipv auv nyei hnamv doix hnyouv, ninh mbuo maiv hnamv auv. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv nor maah. Pou-tong nyei sic maaih camv nyei oc. Pou-tong nqox hnamv auv se dongh auv bun zingh nyeic. Se gorngv auv mv bun zingh nyeic, ninh mbuo yaac maiv hnamv. Duqv zipv auv ndau wuov muangx, maiv caux ninh mbuo nzaeng nzuih nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo hnamv auv. Naaiv benx pou-tong dongh wuov m'jangc dorn hnamv auv se weic haaix diuc? Weic mv deix jauv-louc, weic duqv auv fu-sux, weic duqv auv ceng fai taaih mbuo, liuz mbuo hnamv auv. Naaiv deix yietc zungv se benx douh ganh duqv longx. Mv deix yietc zungv dongh yie saauv daaih bun mbuo muangx naaiv, naaiv benx douh ganh duqv longx nyei m'jangc dorn. Dongh mv deix naaiv yietc aax yaac mv doix Ging-Sou, maiv maaih yietc nyungc doix Ging-Sou. Se gorngv duqv mv deix naaiv ndau wuov tengx duqv nyei lorqc, maaih lamh longc nyei lorqc. Mv baac mv duqv mv deix, Ging-Sou yaac hatc mbuo oix zuqc hnamv auv. Mv deix naaiv mv duqv yietc nyungc, dongh yie saauv daaih naaiv yietc nyungc mbuo mv duqv. Maiv gunv hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh. Weic haaix diuc? Ging-Sou nyei waac paaiv hnangv nor bun mbuo zoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo daaih hnangv nor, mbuo daaih puix mv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, puix mv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo zoux nyei ziex nyungc waaic gau, mv baac Tin-Hungh guangc njiec, hietv njiec nzengc, zungv hnamv mbuo. Hnangv nor mv deix naaiv mbuo oix zuqc zoux nzuonx bun mbuo nyei auv. Yesu hinc maiv douh ganh duqv longx nyei hnamv bun mbuo benx nqox nyei mienh zuotc. Hnangv naaic, mbuo benx nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei, hnangv nor zuotc daaih hnamv auv, maiv gunv auv kuh hnamv fai mv kuh hnamv. Maaih qangx ninh kuh hnamv gau, maaih qangx mbuo haiz ninh mv kuh hnamv yietc deix. Ndau wuov nyei dongh mv kuh hnamv nyei dongh haaix? Mv kuh hnamv nyei naaic dongh wuov caux mbuo nzaeng jaax, caux mbuo maiv horpc hnyouv, caux mbuo maiv horpc doic. Ndau wuov nyei bueix njiec coux daaih ndau wuov beuv beuv nyei, ninh caux ninh gorngv waac ninh yaac maiv gorngv maiv mangc mbuo, mv gunv mbuo, mv guen mbuo. Hitv naaic mbuo haiz mv kuh hnamv mienh ni. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic haiz maiv kuh hnamv yaac. Caux mbuo nzaeng, caux mbuo ndau wuov daaux nzuih la'haaix deix, hitv naaic mbuo haiz ninh maiv kuh hnamv yietc deix mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv gunv ninh kuh hnamv fai mv kuh hnamv, mbuo oix zuqc hnamv ninh nzuonx, weic zuqc mbuo yaac maaih qangx hnangv nor zoux bun Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh yaac mv dorh naaic daaih mangc ndau wuov nyei nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh mv hnangv nor zoux. Mbuo nqox oix zuqc hnamv auv, mv gunv auv nzueic fai maiv nzueic. Mbuo jiez gorn naaiv mbuo daaih buatc nzueic nor maah, dongh benx qiex dauh saeng ziangh hoc daaih buatc nzueic lorqc, mv nzueic nor meih mv longc ninh lorqc. Liuz longc lauh mingh za'naaic hnangv nor, maaih deix buatc auv nyei nzueic nyei mueix ninh zaamv jienv zaamv jienv mingh. Auv nyei mueix nzaaih fai zaamv, yiem deix meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv ninh, yiem deix meih hnangv haaix nor longc ninh. Ndau wuov nyei mueix nzaaih yaac yiem deix meih hnangv haaix nor longc ninh, mueix zaamv yaac yiem deix meih hnangv haaix nor longc ninh. Mbuo maiv jangx gorngv muonc yiem naaiv, mv baac mbuo nyei gong daaih oix zuqc zoux. Mbuo oix zuqc hnamv auv, mv gunv auv guai fai hngongx, auv nyei cong-mengh gauh camv mbuo nyei fai gauh zoqc mbuo nyei fai ndau wuov maaih zoqc zoqc nyei, yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo oix zuqc hnamv ninh. Mv gunv ndau wuov jomc fai ndau wuov butv zoih, mv gunv mbuo nyei auv haih mingh zornc duqv zinh nyaanh fai ninh maiv haih zornc zinh nyaanh bieqc yietc deix, camv zoqc daaih mbuo ganh zornc hnangv. Mv benx haaix nyungc, meih haih zornc duqv yaac daaih longx nyei. Meih nyei gong oix zuqc hnamv ninh. Mv gunv auv maaih baengc fai wangc siangx, ninh haih benx dauh baav m'sieqv dorn, ndau wuov nyei gauh camv nyei m'sieqv dorn, da'faanh maaih fu'jueiv camv. Gauh camv nyei m'sieqv dorn da'faanh maaih fu'jueiv camv jienv daaih, gox daaih mbuo nyei buonv-sin ndongc haaix maaih baengc zunc gan jienv daaih. Mv gunv maiv maaih yietc, maiv haih yungz, mv maaih saeng-yungz nyei m'sieqv dorn, ninh daaih maaih buonv-sin nyei baengc nyei. Mv baac maaih saeng-yungz nyei m'sieqv dorn, buonv-sin nyei baengc gauh camv, maaih gauh camv faaux. Hnangv naaic nqox oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc hnamv auv, mv gunv auv maaih baengc fai auv wangc siangx, buonv-sin henv nyei yietc nyungc baengc yaac maiv maaih, longx haic. Mv gunv ninh maaih ndongc haaix camv, meih oix zuqc ken ninh yaac oix zuqc hnamv ninh. Nziex ndau wuov ninh zungv maiv haih yangh jauv, meih oix zuqc hlorpv ninh, meih yaac oix zuqc hnamv ninh. Meih maiv haih nqemh ninh, weic zuqc Ging-Sou nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux, liuz mbuo gengh maiv haih nqemh. Mv gunv ninh nyei sin-pei sung nyei fai maiv sung yietc deix, forqv gau fai, mv gunv ninh nyei sin-pei bieqc fai hoz, mv gunv ninh ziangh duqv hlang aiv, mv gunv ninh hlo fai faix, meih nyunc ninh, nyunc dorng jaa caux ninh benx meih nyei auv daaih, ninh daaih benx meih nyei cai-doix mi'aqv. Benx caengx meih nyei la'saengx, benx caengx meih nyei mba'nziu wuov diuh la'saengx mbungv mi'aqv. Meih daaih oix zuqc zipv ninh, oix zuqc nyunc ninh, oix zuqc hnamv ninh. Maiv haih nqemh. Waac naaic bun taux benx nqox nyei mienh. M'sieqv dorn oix haaix nyungc camv jiex? Naaiv mbuo ziangx aqv oc. Mbuo ndo wuov hoqc setv aqv, hoqc dorng hoqc ziangx aqv. Naaic gaax m'jangc dorn. Mbuo hnamv daaih mbuo haih dau nyei. Se gorngv mbuo gan jienv yie yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, mbuo haih dau mv joux waac aqv. Mbuo haih dau mv joux waac. Pou-tong m'sieqv dorn oix haaix nyungc camv jiex? M'sieqv dorn oix duqv zipv hnamv camv jiex. Gauh camv jiex jiem, gauh camv jiex nyaanh. Meih haih bun jiem bun nyaanh ndui-ndui nyei meih nyei m'sieqv dorn, mv baac se gorngv ninh mv duqv hnamv yiem meih, meih nyei zinh nyaanh naaic jaax-zinh zoqc gauh. Meih bun jiem bun nyaanh bun ninh ziex nyungc naaic, meih mv bun hnamv ninh, kungx bun zinh nyaanh ninh hnangv naaic, meih nyei deix ndo wuov zinh nyaanh naaic jaax-zinh zoqc gauh. Mv maaih haaix nyungc mueic bun ninh. M'sieqv dorn qiemx zuqc haaix nyungc camv jiex? Da'yietv joux waac naaic, m'sieqv dorn oix haaix nyungc camv jiex? Ninh nyei waac-dau se hnamv. Aeqv, jiex mingh hnangv naaic, m'sieqv dorn qiemx zuqc haaix nyungc camv jiex? Waac-dau hungh heic nyei, dauh dauh horpc zuqc haih dau aqv, benx m'jangc dorn nyei wuov deix. Yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, mbuo gorngv mbuo juangc jienv mangc daaih nor, mbuo haih dau mv joux waac. Mv baac se gorngv mbuo haiz deix mv haiz deix, ndo wuov muangx deix mv muangx deix nyei, bieqc hnyouv deix mv bieqc hnyouv deix nyei nor, m'nziex mbuo dau mv zuqc. Mv baac ninh nyei waac-dau hungh heic nyei, haaix nyungc? Hnamv. M'sieqv dorn qiemx zuqc camv jiex yiem ninh nyei maengc se duqv zipv nqox nyei hnamv. Duqv zipv ong-buoc maa-buoc hmuangv doic nyei yietc zungv hnamv longx haic, mv baac mv duqv nqox nyei hnamv corc gauh kouv jiex. Naaiv ninh mingh dorng jaa caux meih benx cai-doix, ninh qiemx zuqc duqv zipv hnamv yiem meih camv jiex. Da'faam joux waac naaic, m'sieqv dorn zipv hnyouv qaqv camv jiex yiem haaix nyungc? M'sieqv dorn zipv hnyouv qaqv camv jiex, tengx duqv ninh mbuo zoux duqv gong longx jiex, tengx duqv ninh mbuo maaih noic jiex, tengx duqv ninh mbuo ndo wuov nyei maaih ndo wuov, maaih hnyouv maaih banh zeic zoux duqv longx jiex yiem dorng jaa nyei jauv, yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem seix zaangc, yiem ninh mbuo duqv zipv haaix nyungc? Waac-dau fih hnangv nyei, yiem ninh mbuo duqv zipv hnamv. Naaiv setv mbuo nyei m'jangc dorn hoqc hiuv taux weic haaix diuc mbuo zuqc hnamv auv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih ninh mbuo qiemx zuqc camv jiex se yiem duqv zipv hnamv. Ndo wuov nyei m'sieqv dorn doix hnyouv ei jiex ninh mbuo oix duqv camv jiex se hnamv. Aeqv, ninh mbuo qiemx zuqc nyei yaac hnamv. Ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv zoux longx jiex weic ninh mbuo ganh caux weic hmuangv doic se yiem ninh mbuo duqv zipv hnamv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zeix m'sieqv dorn daaih, m'sieqv dorn se mbenc daaih weic hnamv yaac qiemx zuqc hnamv. M'sieqv dorn ndo wuov, ninh mbuo dau nzuonx longx fai ciouv se yiem ninh mbuo duqv zipv hnamv ndongc haaix camv. Ninh mbuo dau nzuonx bun meih, meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei sic, ninh mbuo dau nzuonx bun meih longx fai ciouv, yiem deix ninh mbuo duqv zipv hnamv ndongc haaix camv yiem ninh mbuo nyei maengc. M'sieqv dorn ninh mbuo zoux duqv longx jiex yiem ninh mbuo nyei maengc, longx jiex yiem dorng jaa nyei jauv se yiem haaix nyungc? Yiem ninh mbuo duqv zipv hnamv. Ninh mbuo ndortv hnyouv camv jiex yiem haaix norm dorngx? Haaix nyungc zoux bun m'sieqv dorn ndortv hnyouv camv jiex? Dauh dauh m'jangc dorn haih dau aqv, mv nzunc hungh heic nyei bun mbuo haih dau aqv. Yiem ninh mbuo maiv duqv zipv hnamv. Ninh mbuo maiv duqv zipv hnamv nor, ninh mbuo gengh ndortv hnyouv camv jiex yiem naaiv aqv. Hnangv naaic ndo wuov mbuo hlaau, hiuv duqv ziangh hoc jiex, mv baac ndo wuov gaanv jienv hlaau dangh norm dorngx liuz mbuo se tov hlaau Ging-Sou nyei waac yiem E^fe^so da'5 zaang 25 mingh taux 28, Ko^lo^si da'3 zaang 19 yiemc, 1 Bide da'3 zaang da'7 yiemc, paaiv nqox oix zuqc zoux biei nyungc bun auv oc. Paaiv nqox mv deix i buo kang Ging-Sou, i buo yiemc Ging-Sou, paaiv mbuo m'jangc dorn benx nqox nyei mienh oix zuqc zoux mv deix biei nyungc. Mbuo mv haih pienx, mbuo mv haih biaux, mbuo mv haih guangc, mv haih bungx ndortv. Da'yietv hnamv auv. Da'nyeic maiv dungx zoux doqc auv. Da'faam korv-lienh auv. Da'feix taaih auv. Naaiv benx mbuo benx nqox nyei mienh oix zuqc zoux nyei gong. Hnamv ninh mbuo Gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nor, mbuo ziouc mv zoux doqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo ziouc korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo ziouc taaih ninh mbuo ni. Hungh heic nyei orqc, mbuo zuangx naaiv nyungc nyim. Mbuo benx nqox nyei mienh zuangx hnamv nyei nyim yiem mbuo nyei auv nyei maengc. Liuz nor, dongh mbuo duqv zipv nzuonx nyei, o, taaih nyei jauv naaiv mbuo mv zuqc gorngv aqv. Ninh za'naaic ziangh, se gorngv meih zuangx naaiv nyungc nyim nor, auv nyei maengc ninh daaih ziangh taaih nyei biouv buangv nzengc ninh nyei ndiangx mi'aqv. Haaix zanc meih gaeqv nyanc yaac duqv zipv taaih, duqv zipv taaih, bun meih buangv hnyouv liuz meih aengx bun nzuonx, bun nzuonx. Tin-Hungh maiv dau nqox nyei waac. Tin-Hungh maiv dau mbuo m'jangc dorn nyei waac, se gorngv mbuo maiv ei jienv naaiv deix biei kang longc jienv haic nyei gong-bou zoux. Jangx jienv oc, benx nqox nyei mienh oix duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo zuqc zoux mv deix biei nyungc. Hnangv nor mbuo ih muonz setv njiec mbuo naaiv, liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux maaih camv nyungc nyei hnamv, mv baac yie dorh mbuo mangc taux biaa nyungc dorng jaa nyei hnamv. Biaa nyungc dorng jaa nyei hnamv dongh wuov auv caux nqox juangc jienv zoux. Mv zeiz nqox ganh zoux, mv zeiz auv ganh zoux, mv baac i hmuangv juangc jienv zoux. Nor laaiv aac, tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih, wuov ih muonz longc ziangh hoc ndaauv deix nyei. Ih muonz oix zunv zunv ih muonz nyei haaix dauh orqc, longc yietc diuh nzung, maaih diuh nzung orqc, jangx taux naaiv diuh nzung nyei eix leiz longx haic. Diuh nzung gorngv, se gorngv hnamv nor orqc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv ziangh dorngc nyei zoux bun kuonx hnyouv. Cai ginv nyei hnamv zungv maaih tiuv benx nzauh kouv. Buangv hnyouv zoux zingh hnamv maiv zaamc yaac maiv laih zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh bieqc nqorngv zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai biungh jauv yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv maaih lamh hnamv zuoqv baac noic zingh. Se gorngv maaih hnamv lungh ndiev orn, se gorngv hnamv yiem zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gunv maaih ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv daaih baamh gen hungh dien. Se gorngv maaih hnamv hmuangv doic orn-lorqc, se gorngv hnamv yiem zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gunv maaih ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maiv goiv yienv, maiv hnangv daaih baamh gen hungh dien. Se gorngv maaih hnamv hmuangv doic orn-lorqc, se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouc, hnangv nzaangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz orqc, maaih hnamv. Lengc jeiv nyei zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv auv. Se gorngv mbuo maaih hnamv bun doic, lungh ndiev njien-youh orn-lorqc, hmuangv doic njien-youh orn-lorqc. Gauh haaix yie zunv zunv nongc naaiv diuh nzung hnangv. O, laengz zingh weic mv baac duqv kuv muangx nyei lorqc. Mv baac ndau wuov, gauh fiqv haic ndau wuov mienh muoz ndau wuov, ninh lai qiex cuotv nqaengc nyei, mv baac ninh nyei ndau wuov dangh baac cuotv mv haih cuotv mv duqv, haiz meix jiex hnangv. Weic zuqc ndau wuov yie mbuo longc Zoom orqc, se gorngv longc ndau wuov dieh norm nor haiz jiex ga'yaauc deix. Weic zuqc longc Zoom naaic nor ninh maaih, se gorngv ninh bun meih qiex bieqc, ninh zorqv meih nzox cuotv, bun meih nzox bieqc, ninh zorqv meih qiex cuotv nor. Haaix norm norm Zoom naaic ninh haaix nor zoux gong hnangv naaic nor. Nor se mv baac dangh nqa'haav laai oc, laai dangh nqa'haav laai ninh tov aengx bungx diuh nzung cuotv dongh mbuo guon dienx taaih wuov. Maaih yiem naaiv lorqc, dongh haaix mbuo zoux dongh wuov, aengx diuh nzung caux maaih nyei. Longx haic, za'gengh haiz longx haic. Mbuo nyei nqox maaih biei nyungc oix zuqc zoux hnamv auv. Oix liuz naaiv aengx maiv dungx zoux doqc bun auv. Liuz naaiv aengx ndau wuov aengx taaih auv, yaac aengx korv-lienh mbuo nyei auv. Weic zuqc mbuo benx mau haic nyei wuov dauh, mbuo yaac za'gengh oix zuqc tengx, oix zuqc hnamv Tin-Hungh bun daaih. Mv zeiz bun nyei hnangv, mbuo mv zeiz hnangv bun ba'div oix fin-saeng gorngv, mv zeiz mbuo jaa-dingh, mv zeiz mbuo ga'naaiv, se ninh maaih maengc nyei, benx mbuo nyei auv, benx mbuo nyei sin. Za'gengh haiz mbuo zuqc hnamv oc, m'jangc dorn, mbuo m'jangc dorn oix zuqc hnamv auv. Za'gengh haiz longx hnyouv haic. Meih hnamv daaih ziex dauh m'sieqv dorn yiem naaiv mv baac se gorngv za'gengh maaih, meih nyei m'jangc dorn maaih mv deix biei nyungc bun meih nor, hnangv daaih mienh mba'nziu naaic, zinh ndaangc maiv faix, mv baac ih zanc hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, mv zeiz butv mba'nziu hlo baengc lorqc, mv baac za'gengh butv mba'nziu hlo longx nyei. Za'gengh haiz longx haic. Za'gengh hnangv ih muonz fin-saeng njaaux nyei, mbuo hnamv nqox hnamv auv, oix zuqc hnamv nzoih buo bung orqc. Hnamv yiem sin, hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem lingh wuonh. Hnamv yiem sin nyei buonc mbuo yaac zoux cuotv daaih, oix zuqc hinc cuotv yiem sin nyei hnamv, gorngv nyei waac, zoux nyei sic. Fih hnangv nyei hnamv yiem hnyouv orqc, mbuo yaac maaih hnamv yiem hnyouv nyei hinc cuotv nyei yietc nyeic, mv zeiz zoux doqc, mv zeiz mborqv, mv zeiz hoic. Liuz fih hnangv nyei aengx hnamv yiem lingh wuonh, mbuo zanc-zanc oix zuqc juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, mbuoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix buo nyungc hnamv, hnamv duqv nzoih, mbuo nyei hmuangv doic haih maaih njien-youh orn-lorqc, hnangv a'jang wuov diuh nzung nyei eix leiz duqv gorngv daaih, duqv baaux cuotv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Ga'youz dorh muoz oc, ih muonz mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo duqv juangc jienv oc, gorngv taux nqox oix zuqc hnamv auv. Da'nyeic diuh liouh ziangx nyei fai fin-saeng, zeiz nyei haaix ih muonz fai maaih? Bieqc wuov norm leiz-baaix ndau wuov hlaau, yie dorh mbuo hlaau zunv daaih mangc taux ndau wuov biaa nyungc hnamv bun auv caux nqox liuz nor, mbuo zunv zunv wuov norm leiz-baaix. O, nor aengx maaih yietc nzunc oc. Da'nyeic diuh liouh aengx maaih yietc nzunc. Benx zunv nyei jauv. Ok, nor benx zunv zunv nyei. Hnangv naaiv nor mienh wuov aengx mbenc jienv oc, mv dungx piatv nor, mv dungx piatv. Mbuo auv zuangx nyei nyim duqv zuangx njiec nyei aqv. Taaih nqox nyei buonc yaac fih hnangv oix zuqc zuangx nyei nyim hnamv, zuangx hnamv njiec liuz, bieqc dinh norm leiz-baaix piatv mv duqv oc. Se gorngv piatv nor mbuo zinh naaic bungx ndortv nyei oc. Hnangv nor zutv zunv nyei waac, zutv zunv nyei jauv, biaa nyungc nyei hnamv, mbuo oix zuqc mv dungx piatv oc. Nzuonx daaih aengx buangh doic yiem dinh norm leiz-baaix oc, leiz-baaix hnoi yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv oc. Hietc norm lungh muonz zanc, leiz-baaix hnoi lungh muonz. Mv baac yiem Meiv Guoqv oc, juqv norm lungh ndorm zanc nziouv nyei yiem Canada, hnamv daaih ziangh hoc fih hnangv liuz cuotv liuz yiem ganh norm guoqv nziex ziangh hoc aengx piou deix fai mbuo ganh mangc hnangv nor hnangv haaix mbuo yaac aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv weic haaix diuc mbuo nyei mbaeqc mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei mv zeiz tengx fin-saeng, mv zeiz tengx gauh-kaeqv, mv zeiz tengx lai jiem, mv baac tengx mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo ganh nyei hmuangv doic, weic zuqc mbuo nyei houx-dauh mbuo heuc gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix maaih wangc siangx nyei ndiouh, wangc siangx nyei hmuangv doic. Naaiv se benx mbuo nyei mbaeqc oix ceix bun mbuo hnamv, da'yietv mbuo hmuangv doic hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hmuangv doic laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh. Naaiv se mbuo nyei mbaeqc oc. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv duqv yiem gorn taux setv mueiz, dongh mbuo duqv maaih deix fiev nzaangc daaih fai maaih deix duqv jiu tong daaih fai hnangv haaix nor gunv fiev daaih oc. Zuqc mbuo fiev nyei nzaangc yiem jienv, mbuo fiev nyei nzaangc naaic yiem jienv oc. Hitv deix mbuo aengx daaih nqaang daaih mangc, mbuo yaac aengx haih lorz doqc naaiv deix nzaangc fai haaix nor nor. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Haaix nor setv mueiz oc, ih muonz nyei setv mueiz se a'jang gorngv taux wuov Valentin wuov oc. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei dorn, ninh nyei dorn leih go diex maac weic mingh hoqc daan baah oc, zuqc njiec buonv oc, njiec buonv mingh hoqc daan baah se zuqc cuotv jauv mingh go nyei, leih diex maac go nyei. Haaix nor zoux die zoux maa nyei mienh mbuo guenx hnyouv nzauh taux haaix nor nor se tov daux gaux weic oc, goux beu dorh jienv naaiv dauh dorn yiem go nyei. Da'yietv, yiem go nyei bun ninh mv zuqc nzauh oc, jangx taux domh mienh. Da'nyeic, bun ninh maaih cong-mengh weic hoqc naaiv deix jaa-sic daan baah fai mborqv lorh mborqv nzongc nyei jauv weic aengx daaih dorh daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, gauh kaav cuotv liuz naaiv dauh gauh kaav buatc ganh kangv nyei fai? Lamh daaih buatc nduov za'gengh oc, naaiv fiev jienv naaiv nyei zinh ziangh yie buatc dongh dauh nduov, ninh gorngv dongh dauh Bungx Meix Ziou fai? Laanh buatc fai Bungx Meix Ziou ninh gorngv fin-saeng aac, yie nyei m'jangc dorn, hnamv daaih ninh m'jangc dorn daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv duqv, weic zuqc ninh fiev taux ninh m'jangc dorn nyei jauv hlaax nor oix doqc cuotv naaiv. Ndau wuov ninh gorngv daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic nor, weic zuqc nduov caux fu-sux Ziouv nyei jauv aengx caux wuov dauh, wuov dauh naaiv ndau wuov mbuo cangx zeiv mienh muoz oc, wuov dauh Baanc Mbaan Waanc naaiv, ninh gorngv tov daux gaux weic deix yie oc. Ninh gorngv ninh butv haa daaih m'nqorngv mun haic nor, ninh gorngv m'nqorngv mun haic, daux gaux weic deix wuov dauh. Yaac zinh ziangh ndau wuov fin-saeng naaic gorngv maaih haaix dauh oix muangx biaa nyungc hnamv nor fai biaa nyungc ndau wuov cai-doix nyei hnamv nor, ndau wuov mienh fiev daaih gorngv oix muangx nyei oc. Ninh gorngv, zuqc gorngv, ninh mbuo gorngv daaih fin-saeng zuqc gorngv oix muangx nor heuc fiev daaih nor, ninh mbuo fin-saeng oix njaaux. Mv haih fiev daaih nor fin-saeng mv njaaux nor, ninh gengh fiev daaih ninh gorngv oix muangx nyei oc. Ninh gorngv oix muangx nyei oc, fiev jienv muangx. Nor mbuo manc-manc aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv buangh yiem dinh norm leiz-baaix oc. Nor setv mueiz tov fin-saeng oc, fin-saeng aengx daux gaux guonx naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic a'jang i deix i buo norm hoc dauh oc, dongh mienh muoz duqv jiu tong daaih aengx caux jienv oc daux gaux weic mbuo hmuangv doic yietc zungv dongh duqv bieqc daaih muangx hoqc nyei haih duqv Tin-Hungh tengx mbuo haih goiv yienc oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv Ziouv nyei waac hnoi-hnoi muonz-muonz orn yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo haih borngz duqv mingh, bun yie mbuo haih jiex duqv mingh. Dorng jaa nyei jauv gengh mv zeiz hungh hec bun yie mbuo haaix dauh. Yie mbuo juangc jienv taan jienv mingh, nqamv fingx ziex dauh nyei maengc bun ninh mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo nyei nqox gengh piatv mv deix gong-bou, zoux bun ziex dauh m'jangc dorn yaac haiz ninh mbuo piatv mv deix gong-bou, zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn yaac maaih qangx piatv dongh wuov ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo oix zoux longx, mv baac yie mbuo zoux mv taux, yie mbuo gengh mau haic. Yiem yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei daaih, yie mbuo bieqc hnyouv gorngv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo kungx hnamv taux feix duqv yie nyei nqox hnangv nor, feix duqv yie nyei auv hnangv nor, feix duqv yie mbuo nyei jaa hnangv nor. Mv baac maaih deix maiv haih buatc, maiv haih duqv. Mv gunv hnangv haaix, Ziouv aac, tov bun mouz laanh mienh duqv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, liuz bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei cai-doix nyei hnyouv, yiem ninh mbuo cai-doix nyei maengc. Dongh hnyouv ngaengc nyei m'jangc dorn, hnyouv ngaengc nyei m'sieqv dorn, tov Singx Lingh ganh bun ninh mbuo nyei hnyouv mau njiec, bun ninh mbuo ganh zieqv duqv gorngv ninh mbuo benx qiemx zuqc hoqc hiuv nyei mienh, ninh mbuo duqv maaih dorngx zoux dorngc, yaac nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, ziepc zuoqv nyei nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Ziouv, yaac nyiemc bun ninh mbuo nyei cai-doix. Dongh zoux duqv longx nyei, yiem naaiv maaih ziex dauh m'jangc dorn, maaih ziex dauh m'sieqv dorn, gengh benx kuv die, kuv maa, kuv auv, kuv nqox wuov deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo nyei dang aengx njang gauh jangv mingh, haih tengx duqv ganh dauh yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, yiem ninh mbuo nyei jiu-baang, yiem ninh mbuo nyei laangz zaangc, bun Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo gauh camv faaux oc. Dongh yie mbuo qiemx zuqc cong-mengh wuov deix, qiemx zuqc bungx nqoi yiem aapv eix, yiem zuiz gunv yie mbuo wuov deix, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ganh bungx nqoi yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv duqv longx faaux liuz yaac gengh zorqv banh zeic daaih zorc yie mbuo ganh nyei maengc, zorqv banh zeic daaih caengx yie mbuo ganh faaux dongh yie mbuo zoux mv taux nyei dorngx. Yie mbuo oix setv nyei ziangh hoc yie mbuo jangx taux mienh muoz-doic maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei jauv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh yaac haih daux gaux nyei, ninh mbuo ganh yaac haih caux Ziouv gorngv waac nyei. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh haiz mouz dauh mienh nyei waac, dongh ninh mbuo gorngv daaih nyei. Maaih deix yie mbuo gorngv ninh mbuo nyei mbuox zungv mv zuqc, gorngv ninh mbuo nyei mbuox zungv mv nzoih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei. Tov Ziouv ganh ei mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei waac, qiemx zuqc nyei za'eix, qiemx zuqc nyei qaqv tengx ninh mbuo. Dongh maaih deix gorngv oix nzauh heix taux ninh mbuo nyei fu'jueiv oix cuotv guoqv fai mingh ganh norm dorngx fai mingh lengh nyei dorngx, lorz nyanc lorz hopv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh beu goux. Dongh njiec mungv fai njiec ganh norm dorngx mingh hoqc hiuv jaa tipv cong-mengh camv faaux deix, tov Ziouv Tin-Hungh yaac beu goux, bun ninh mbuo maaih buonv-sin wangc siangx, mv zuqc baengc hoic, mv zuqc la'nyauv nyei jauv laanh dangv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv zipv cong-mengh, haih duqv hoqc hiuv guai liouc daaih, maaih buonc fu-sux ninh mbuo nyei zingh nyeic, ninh mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv, yiem Ziouv nyei gong, yiem jiu-baang fai yiem haaix. Dongh haaix norm hmuangv doic maiv wangc siangx, haaix norm jaa maaih la'nyauv nyei sic camv, ninh mbuo caux jienv yie mbuo hoqc taux zoux bun ninh mbuo gengh hniev hnyouv haic wuov deix. Ziouv aac, Ziouv yaac buatc nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun za'eix, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc dongh hnyouv mun nyei mienh, ndoqc nyei mienh, nzauh nyei mienh, zuqc nyiemv nyei mienh, bun ninh mbuo duqv maaih wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh maaih baengc maaih zeqc naanc hoic wuov deix, yie mbuo mv hiuv jangx mv duqv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac mv longc jienv, weic zuqc yie mbuo mouz dauh mienh zungv, yie mbuo gorngv nyei waac, yie mbuo hnamv yiem hnyouv, Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ei mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei mbenc bun ninh mbuo oc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laaih caux jienv, laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Ih muonz yie mbuo nyei ziangh hoc ndaauv nyei oc, yie mbuo longc ziangh hoc camv nyei, mv baac buatc meih mbuo yietc zungv caux yie mbuo naaiv se longc hnyouv haic. Naaiv nor nqa'haav laai laah mbuo bungx diuh nzung, hnamv daaih diuh nduov wuov, diuh nzung naaiv se gorngv hnamv wuov oc. Dongh se gorngv maaih baaux daaih maaih ziex dauh naaiv haiz oix muangx, eix leiz kuh muangx aqv lorqc, mv baac da'faanh baac mv cuotv naaiv, mv nzunc naaiv benx nzung cuotv aqv. Nzung cuotv aqv. Hnangv naaiv mbuo yie bangc naaiv ziangh hoc bye bye mienh muoz oc. Bye bye oc. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maiv noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac. Nzangc-nzangc fiev jienv zungv sortv maiv duqv yietc liuz.